Ытыктабыллаах бары ыалдьыттар. Биһиэхэ бүгүн Николай Михайлович Рыкунов аатынан киин библиотека ааҕар саалатыгар биир дойдулаахпыт, педагогическай наука кандидата, доцент, Российскай Федерация үрдүкү профессиональнай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, Российскай Федерация норуотун үөрэҕириитин туйгуна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бочуоттаах бэтэрээнэ, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Москваҕа Суруйааччылар союзтарын аан дойдутааҕы сообществотын чилиэнэ, Российскай Федерация тылбаасчыттарын союһун чилиэнэ, Нам улууһа муниципальнай тэриллии сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына, Нам улууһа ытык киһитэ, үгүс научнай үлэ, уус-уран кинигэ ааптара Лина Михайловна Сабарайкина Алтааны ыалдьыттыыр. Лина Михайловна өссө төгүл юбилейдээх дьоһун сааскынан уонна төрөөбүт тапталлаах сиргэр кэлбиккинэн Нам дьонуттан-сэргэтиттэн итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун диэн туран сибэкки дьөрбөтүн эһиги ааккытыттан барыгыт аатыттан туттарыахпын бахтыһынна. Бүгүҥҥү биһиги истиҥ кэпсэтиибит сэлэһии кэпсэтии быһыытынан барыаҕа. Онон ким ыйытыктаах ойон туран, ким баҕа санаалаах, ким кинилиин алтыспыт дьоннор тута тыл этэн иһиэххитин сөп. Нина Михайловна Антон олоҕун кэрчиктэрин кытта кыратык билиһиннэрэн аастахха, 1939 сыллаахха Намҥа учууталлар дьиэ кэргэннэригэр төрөөбүтэ. Ийэтэ Евдокия Дорофеевна саха тылын уонна литературатын учууталынан, аҕата Михаил Кириллович Сабарайкин Тааттаттан төрүттээх Аҕа дойду Улуу сэриитин ветерана, математика уонна биология учуутала этэ. Уонна бу оскуола директорынан үгүс сылларга кини үлэлээбитэ. Онон этэн ааһыахпытын наада. Лина Михайловна оҕо эрдэҕиттэн литература, искусство эйгэтигэр алтыһан улааппыта, кыра сааһыттан хоһоон суруйар буолбута. Дьэ орто оскуоланы бүтэрэн баран Иркутскайдааҕы педагогическай институт омук тылыгар үөрэнэн француз уонна ньиэмэс тылын учууталларын аатын чиэстээхтик сүкпүтэ. Үөрэҕин бүтэрэн баран француз тылын учууталынан Нам орто оскуолатыгар үлэлээбитэ. 1967 сылтан Саха государственнай университетыгар омук тылын факультета аһыллыбытыгар француз тылын преподавателынан дьоһуннаахтык үлэлээн дьоһуннаах үлэни үлэлээн кэллэ. Эҕэрдэ тылы билигин биэриэхпитин баҕарабыт. Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччытыгар Абрамов Петр Васильевичка. Ытыктабыллаах Лина Михайловна, күндү Наммыт улууһун дьоно эргэтэ, ытыктабыллаах ааҕааччылар, бастаан тураммын бу күн бээһэ төрөөбүт тыл күнэ уонна письменность күнүнэн итии-истиҥник улуус дьаһалтатын, улуус баһылыгын муниципальнай тэриллиитин баһылыгын аатыттан уонна депутаттарын ааттарыттан ититии-истиҥник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Баҕарыаҕын тылбыт кэскиллээх буоллун, тылбыт инникилээх буоллун, тылбыт хаһан баҕар биһиги дойдубутугар, сирбитигэр-уоппутугар баар буоллун диэн баҕарыаххайын. Күндү Лина Михайловна, бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥинэн эҕэрдэлээн тураммыт биһиги Нам улууһун дьоно-сэргэтэ эйигинэн киэн туттабыт, астынабыт. Бу аан дойдуга хаамай мааны тыл ханнык тыл буолуой? Французскай тыл диэн ааттылар. Кини биһиги биир дойдулаахпыт бу Улуу Кудаҥса, бу Улуу Москваҕа тойук курдук улахан сэһэннэри, кэпсээннэри бу аан дойдуга тарҕаннын диэн бу французскай тылынан тылбаастаабыт киһитинэн биһиги билэбит, ааҕабыт. Уонна бу кини айымньылара бу дьоҥҥо-норуокка ааҕыллыаҕа уонна инникитин үөрэтиллиэҕэ диэн бүк эрэнэбит. Мин биири сыаналыыбын бу ханыыбын, ханна да сырыттарбын этэбин, бу искусствоҕа уонна культура эйгэтигэр үлэлиир дьоннор дьоллоох дьоннор диэн ааҕабын. Тоҕо диэтэххэ, киһи олорор кэмигэр олорбутун кэннэ кини айымньылара, кинилэр ырыалара, кинилэр хоһоонноро хаһан баҕар сурукка-бичиккэ, кинигэҕэ хааллына ханна, хантан даҕаны, хайдах даҕаны суоруллубат, онно сотуллубат. Онон бу Лина Михайловнаны эйигин бу ааспыкка өрөгөйдөөх юбилейгар Нам улууһа ытык киһинэ буолбуккунан итии-истиҥник эҕэрдэлиибин көҕүллээ. Уонна истиҥ кэпсэтиигэ кыттыһан тураммытыттан манна боппуруостар иһин киириэхтэр, онуттан аһаҕас кэпсэтиигэ үрдээх үчүгэй тэрээһин буолуо бүкэринэбин уонна түгэнинэн туһанаммын дьаһалта аатыттан, баһылык аатыттан сибэкки дьөрбөтүн тутарабын көҕүллэр. Бу ааспыт ыйга Лина Михайловна үөрүүлээх үбүлүөйүн Ойуунскай аатынан литературнай музейга тэрийэн ыыппыппыт. Онно Лина Михайловнаҕа Юрий Иннокентьевич улуус ытык киһитин аатын бэлиэтин туттарбыта. Онон киниэхэ итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Дьэ билигин тылы биэриэхпин баҕарабын. Төрөөбүт дойду сылааһа ахтылҕана киһини хаһан баҕарар кууһар. Онон дьэ биһиги Лина Михайловнабыт Хатыҥ Арыы нэһилиэгиттэн төрүттээх. Онон тылы биэриэхпин баҕарабын. Бу нэһилиэк сүрүннүүр специалиһыгар Сивцева Надежда Дмитриевнаҕа. Үтүө күнүнэн күндү Лена Михайловна, үтүө күнүнэн күндү бүгүн ыҥырыылаах ыалдьыттар. Оттон мин бүгүн бу улахан миссия толоро кэллим. Бу Лена Михайловна ыҥырыылаах айар биэчэригэр кэлэн Хатыҥ Арыы нэһилиэгин дьонун, сэргэтин аатыттан биһи эмиэ бэйэбит итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Уонна буоллаҕына бу маннык ис хоһоонноох эҕэрдэ суругу баһаалыста ааҕан иһитиннэрбин көҥүллээҥ. Убаастабыллаах Лена Михайловна, Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии дьаһалтата, нэһилиэк депутаттарын сэбиэтэ уонна общественноһа эйигин айар киһэҕэр ыҥырбыккар улаханнык махтанабыт. Эһиги улуус, өрөспүүбүлүкэ общественнай, культурнай, духовнай олоҕор ыччаты, нэһилиэнньэни көҕүлээн, олоххо активнай позициялаах дьону таһаарар айар дьоҕуру арыйыыга күүс-көмө буолаҕыт. Үлэлээбит үтүөн үрдүктүк сыаналаннын, бар дьонун махталын ылыахтын. Баай уопутун, үлэн-хамнаһын эдэр көлүөнэ ыччакка холобур буоллун. Үтүө сүбэҕинэн-амаҕынан, эйэҕэс сыһыаҥҥынан бар дьонун санаатын өрө көтөҕө сылдьаҕын, убаастабылларын ылаҕын. Убаастабыллаах Лена Михайловна, туппутун тупсан, талбытын табыллан иһиэхтин. Кэрэҕэ дьолуһуун, кэрэҕэ сүгүрүйүүн хаһан да уостубатын. Саҥаттан саҥа ситиһиин, сонуттан сонун арыйыын, сүргэҕин көтөҕөн, санааҕын кынаттаан, үрдүктэн үрдүккэ көтүтэ туруохтун. Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Оннуттан бу эҕэрдэ сурукпутун кытта биһи бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабыт Лена Михайловна. Уонна бары билэрбит курдук бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ сүрдээҕин бэйэтэ киэн туттар дьоннордоох, сүрдээҕин манна биһиэхэ бааллар арааһынай хайысхаҕа тохторунан культурнай, спортивнай, литературнай били араас туохтарга барытыгар биһи биллиилээх дьоннордоохпут. Ол быстарыгар бу биһи биир ытыктыыр, убаастыыр киһибит Лена Михайловна буолар. Оттон өссө даҕаны уһун үйэлэнэргэр, өссө даҕаны бу бэйэбит биһи Сахабыт сиригэр, төрөөбүт дойдугар, бу биһиги дойдубутугар бэйэн өссө кылааккын, бэйэн күскүн-уоххун киллэрэ тураргар баҕарабыт. Уонна да Хатыҥ Арыы нэһилиэгэ эйигин умнубаппыт. Өрүүтүн саныы сылдьыбыт. Махта. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Нам улууһа культуратын уонна духовнай сайдыытын управлениетын начальнигар Зароняева Елена Александровнаҕа. Ити күннэн күндү бүгүҥҥү дьоро күн кыттыылаахтара ытыктабыллаах Лина Михайловна эйигин биһиги улууспутуттан соҕотох Российскай Федерация тылбаасчыттарын, Саха сирин суруйааччыларын союзтарын, суруналыыстарын союһун чилиэнин, французтуу, нууччалыы уонна сахалыы тылларынан идэтийбит тылбаасчыт, учуутал, педагогическай наука кандидата, француз тылын кафедратын доцена, Российскай Федерация үрдүк уонна орто анал үөрэхтээһинэн бочуоттаах үлэһитэ, үлэһитин биһиги киэн тутта бүгүҥҥү дьоро күммүнэн ититик-синник эҕэрдэлиибит. Элбэх кинигэ буолан тахсыбыт кэпсээннэрин, ыстатыйаларын, хомуурунньуктарын, научнай үлэлэрин, үөрэтэр методическай литература, сахалыы, нууччалыы, французтуу тылбаастарын үөрэх эйгэтигэр, наукаҕа уонна литератураҕа бөдөҥ кылаат туохха да тэҥнэммэт күндү баай нэһилиэстибэ буолбуттара. Бүгүҥҥү литература алыптаах күнүгэр барбытыгар үтүө санаа ымыытын көтүппүккэр, умнуллубат өркөн санаа дуоһуйуутун бэлэхтииргэр муҥура суох махталбытын тириэрдэбит. Уонна ис сүрэхтэн баҕарабыт тус бэйэҕэр уонна чугас дьоҥҥор үксүү турар үөрүүнү, туругура турар туйгун доруобуйаны, айар үлэҕэр бараммат билииҥ угуйа турар сырдык сарыалын, дьолу-соргуну диэн улуус бары культуратын үлэһиттэрин аатыттан эйиэхэ алгыс тылларбытын тириэрдэбит. Лина Михайловна үлэтин бастакы олугун Өлүөхүмэ уонна Нам улуустарыгар саҕалаабыта. Дьэ, Лина Михайловна бастакы оскуола, бастакы үөрэнээччи, эн санааҕар дьэ умнуллубат түгэни, бэлиэ түгэни хаалларбыт буолуохтаах. Онон дьэ санаан ахтан ылыаҕын Лина Михайловна бу бастакы оскуолаҕа кэлбит умнуллубат түгэнин уонна онтон учуутал быһыытынан манна үлэлии кэлэн баран ааспыкка үчүгэй бааты бииргэ үөрэммит оҕолоро кэлэн одноклассниктара одноклассницалара кэлэн эҕэрдэлээн барбыттара дьэ ону билиһиннэр эрэ манна мустубут дьоҥҥо. Оттон чэти эппиттэрин курдук кырдьык дьэ маны диэн эттэххэ кырдьык Манна оскуолаҕа нулевой класс аһыллыбыта. Ол онтон ылата онуска дылы маны үөрэммитим бу маннаҕан Нам оскуолатыгар. Онтон ити эппиттэрин курдук эмиэ чэ оттон туох диэхээгүй то олоҕум отон дьиҥинэн маннык айар тугум эйигин барыта мантан таастаҕа дии. Мантан саҕаламмыта, мантан. Онто ити Өлүөхүмэ диэбиттэригэр буолла биир сыл Өлүөхүмэҕэ кырдьык үлэлии сылдьыбытым. Онно немецкэй тылынан барбытым. Онно таайым туох этэ Завроно этэ. Винокуров ким диэн Илэ Ильичтин. Ону буолла манна туох диэбиттэрэ миэстэ суох диэбиттэрэ Намҥа. Ол иһин онно ону ийэм эппитэ как раз ол таайым кэлээччитэ ону ийэм эппитэ но бу кыыс үөрэҕин бүтэрдэ да маны миэстэтэ суох чугас эмиэ эргин суох куоракка эмиэ суох диэн французскын соччо улаханнык тэлийбэтэх быһыылаах диэн аха онон дьэ эн дьэ бараан да диэбиттэр дьэ только немецкий тыл биһиэнэ диэтэ оттон ол иккис сыл немецкий диэн тыл барбытым ону сөпкө эттилэр конечно. Ол кэнтэн манна Намҥа кэлэммин эмиэ икки сыл үлэлээбитим оскуолаҕа. Онно миэстэ баар диэбиттэрэ. Ол иһин онно кэлэн манна хата туох диэхээгүй ити кими Николай Рыкунов оччолорго туох этэ хаһыат редактора этэ уонна кини бу эдэрдэри үрдээн туохтуур этэ, өйүүр этэ уопсайынан кэлбит дьону барыларын. Онно буолла ити литературнай дьэ туох диэхээбий туох курдук ыыппыта литературнай то кружок курдук хайдах ту. Ол онно мин те литератураны уруккаттан үрдээн сөбүлүүр этим. Онон чэ ити эппиттэрин курдук, конечно, ол ийэм саха тылын учуутал диэн буолбатах, туох начальная школа учуутала. Только сахалыы наһаа үчүгэйдик билэр, былыргы киһи буоллаа дии. Онон олох сүрдээх туох баҕайы этэ. Тыла өһө дьэ кырдьык ол биһигиннээр олох атын буолла. Тыла өһө үчүгэй билэр. Ону тол кинини мин чэ манна диэн этään билиҥҥи тылынан эттэххэ туһаммытым туохха Улуу Кутан саҕа тылбаастыырга. Отону кыалан остуоруйа хайдах онно тиийбитим, ону уже кэпсээн туран, манна Перваша диэн биһи биир дойдулаахпыт Полина. Ааһа. Ол кини манна көрдөһөн дьэ туохтаан хаста даҕаны көрдөһөн дьэ мин адьаха уһун туох биэрбитим, интервью биэрбитим. Онно ол батын кэпсээбитим остуоруйаны, ону итини хатылыырым соччо тобуктула. Наһаа элбэх да дии. Онон буоллаҕына ол туох туох диэххэ сөбүттэн олох улуу эмдьи буоллаа дии. Ааҕан баран туда өйдөөбөтөҕүм, ону ийэм ол туох баар тылы барытын кини миэхэ алдьархай былыргылыы баттыл аны Пекарскай көр диэтэ бастаан. Аны Пекарскай көрдүм, Пекарскайга онно ити түннүк тыллар олох да суохтар, сорохтор олох даҕаны. Онтон чэ киниттэн ыламмын бу кыра салаай оҥордум, тылдьыт. Уонна буоллаҕына дьэ ол Валерий Чиряев диэн учууталлаатым. Ол учууталым бастаан дьэ итини туохтаан эмиэ да Валя Потаповалаахпын иһин итиннэ эмиэ дьараана хатар быалаах курдук хайдара барда. Сөп, онно буолааччы итинник онон ийэм онно улаханнык көмөлөөх диэн этэринэ. Хахас оҕо сүрдү билэр этэ. Дьэ тыл баайы баар диир киһи, дьэ кырдьык да киниэхэ тыл баайа баар. Эттэҕин бу биһи диэн ыччат итинник тэҥнээн көрдөххө дьаха билэр этэ тылы. Онтон Николай Рухнов буоллаҕына сүрдээх чэ хаҥа кэлэн бит дьоннор олох бэйэтигэр бу тутулу туохтаан алдьархай элбэҕи биэрбитэ эмиэ профессиональнай өттүнэн уонна ити особенно ити суруйарга элбэҕи теория даже биэрбитэ теоретически вообще минтин хайдар извините мин хайдара хаха эр дьоннорун хайдар туохтуур курдук этэ ото туох диэххэ оннук алдьархай улахан маннык Олохтор дии санаатах буоллаҕым. Бырастыы гын, мин не просто хайдах эрэ дии санаатаан дибэ. Хатта оннук улахан теоретически улахан подкованнайдар дии санаатах буоллаҕым. Ону буоллаан Николай Рыкулов билдэ төлөмө кэпсээбитим манна намҥа, кстати. Аны эттэ теорияны биэрэр биһиэхэ. Ону ол теорияны биэрэр эбит, ону биһи билбэт саҥа кэлбит дьоннор. Ону буоллаҕына эдэр оҕолор буоллахпыт дии. Ону ол эттэ дьэ Иван Гоголев хоһоонун аахта. Ааҕан баран аны бу, бу мантан бу үһүс үһүс иккистэн үһүс Үһүс строка бастакы иккис строчка, онтон үһүс строчка барар, онтон төрдүс бэһис. Онно буолла манна туох баарый диэтэ. Биһи тууту туох да смысла Вообще туох да смысла Онтон буолла эттэй бу туй диэтэ. Ону дьоннортон атта ыйтта оҕолор хантан билиэхтэрэ. Ох дииллэр онтон ыйта ыйта эмиэ билбэппин диэтэ. Онтон буоллаҕына ону туох диэ билбэт дьонута хайдах туох диэхиний Ааһа онтон буоллаҕына ити алдьархай улахан уровеннаах оказывается ону биһирдэ буолан онто ити туоха туохтаан бараммын ити Москва баран баран үөрэнэммин ол онно онно хата билимти туох диэнибит понятийный сдвиг диэнибит олох туһунан атын маннык туохтаах понятийный сдвиг ну билиэхпит Оны ол Юрий Степанов биир дьаһайдаах Москва МГУ преподавателэ баар этэ теоретик улахан маннык стилистика французского языка диэн маннык розовай кинигэлээх айкабын ола киһи бары куттаналлар Ити холобура ити туу это туттаралларыгар холобура кандидатскай минимум туттараллар наһаа куттаналлар кыргыттар мучуруттара онто мин эмиэ дьаһар көрө көрөбүн ыла саллар буоллаан дии ол киһи кинигэтэр аахтым ол политинец директор сөп онон чэ ити олох онон тиийэр киһи ити улахан туохтаах уровеннаах киһитинэ тиийэр сөп итини сүрдүк билэр туох филолог онон дьэ ити мин Николай Михайловичка олох улахан махталлаахпын кини итинник маннык таһымҥа таһааран испит эбит игини дьэ итинник Сэ билигин тыл бэриллэр Нам улууһун үөрэҕин управлениетын начальнигар Екатерина Владимировна Ядрееваҕа. Нина Михайловна онтон учуутал үөрэҕин бүтэрэн баран дьэ бу биһиги Наммытыттан саҕалаабыта бастакы оскуолаҕа биһиги образованиебыт биир саамай онтон биллэр учууталбыт буоллаҕа дии. Махтал. Үтүө күнүнэн манна бу дьоро күҥҥэ мустубут ыалдьыттар Лина Михайловна эппиттэрин курдук оттон биһиги Нам улууһа ытыктыыр киһибит онтон бүгүн оттон бу быһылга кини юбилейдаах сылыгар ити ытыктабыллаах Нам улууһун ытыктабыллаах киһи буолбутунан оннуттан бу бүгүҥҥү эппиттэрин курдук биһиэхэ биир баар суох тылбаасчыппыт суруйааччы оннуттан самое главное кини французскай тыл учуутала диэн Оннуттан ити мааҕын бэйэтэ эппитин курдук кини үлэтэ мантан Нам улууһуттан Эҥсиэли хочотуттан саҕаламмыта диэн. Онон бу күҥҥэ дылыттан мин Лена Михайловна биһиги буннаммыт улууһун кытта хибээһин быспакка бииргэ тэҥҥэ үлэлэһэн кэлэн бу оҕолору Эҥсиэли хочотун оҕолорун кэрэҕэ сырдыкка угуйарга тэҥҥэ үлэлэһэ дьарыттан биһи махталбыт улахан. Онон отон биһиги юбилейный сылгынан ититик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна бу сэмэй бэлэхпитин уонна сурукпутун үөрэх управлениетын аатыттан уонна үөрэх бу Нам улууһун үөрэҕин общественноһын аатыттан туттарарбытын көҥүллэҥ уонтан баҕарыахпыт этэ өссө даҕаны доруобуйаҕын көрүнэҥҥин өссө да биһиги кэпитэргэ баар буолаҥҥын өссө да ити үчүгэй баҕайы кинигэлэргин оҕолорго аналлаах кинигэлэргин айа тута тур диэммит көрдөһүө тиибит диибин уоннаттан биһиги кэпитэр тэҥҥэ сылдьан ити оҕолорго бу эдэр ыччакка урукку кэми кэпсээн бу француз тылгын тарҕатаһарыт диэммит биэттон билигин ити быйыл кэм буолан саха-французская школа бутэрти билигин проблемалар үөскүү да оннуттан Лина Михайловна онно бэйэтин кылаатын киллэрсэн турар, бэйэтин этиитин этэн, көрүүтүн этэн турар, ононтон өссө даҕаны туруулаһан тураммыт бу биир соҕотох республикаҕа баар саха-французскай лицейбит хааларыгар бииргэ үлэлэһиэхпит диэммин наһаа эрэнэбин. Оннуттан туруктаһан тураммыт отон француз тыла биһиги кэбитэр Нам улууһугар өссө даҕаны музыка буолан иһиллэ турдун диэх. Екатерина Владимировна сүрдээх истиҥ тыллар эттэ. Дьэ билигин эҕэрдэ тыл бэриллэр Ленскэй нэһилиэк муниципальнай тэрилии социальнай боппуруоска баһылык солбуйааччытыгар Дарья Васильевна Егороваҕа уонна нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын председателигэр Александр Васильевич Кириллиҥҥэ. Ытыктабыллаах Елена Михайловна уонна бүгүҥҥү бу үөрүүлээх түгэн кыттыылаахтара. Бүгүн биһиэхэ бу Наммыт улууһугар тарбахха баттанар аабай киэҥ туттар киһибитин бу аҕалан сааһын туолбутунан уонна бу кини үлэтин бу үрдүктүк сыаналаан уонна кинини бу булуннубут. Онно биһиги манна икки улууспут диэхпитин сөп этэ. Сабарайкиннар Таатта өттүттэн, Винокуровтар буолан өттүттэн. Оконан бары Нина Михайловна тоҕор чугас бу бэйэтин ийэтин хайысхатынан Нам улууһун кытта ордук сибээстээх уонна биллэрэ курдук манна биһиги быдьаһабыт даҕаны дии. Хатыҥ Эрэ нэһилиэгэ уонна Ленскэй нэһилиэк Винокуровтар эмиэ быдьаһабыт. Ол курдук Илья Егорович куһаҕан ыалга төрөөбүт. Илья Дорофеевич эмиэ куһаҕан ыалга төрөөбүт дьоннор дии. Онтон Ленскэй нэһилиэк 4-5 сыллаахха куһаҕан ыалтан Ленскэй нэһилиэк буолбут. Онон биллэн турар бу биһиги нэһилиэкпит бочуоттаах олохтоох улууспут ити аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ бочуоттаах гражданина буолан бу үрдүк чиэскэ тиксибитэ эмиэ бу сүрдээх улахан үөрүүлээх түгэн. Тоҕо диэтэргит биһи бу дьахталлартан биир бастакы эмиэ ученый, педагог уонна хуруйааччы тылбаасчыт диэн ити тарбаха баттанар киһибит. Онон биһиги кини кылаатын уонна ити аҥардас аймахтарын Винокуровтар дакылааттарын көрдөхпүтүнэ бу сүрдээх улахан биһиги бу аймахтарбыт. Онон биһиги бу бүгүн Лина Михайловна махтанан туран биһиги туох диэн этиэхпитин баҕарар кырдьык Лина Михайловна эн дьиҥнээх биһиги бу Нам улууһун патриота буолаҕын. Холобура ити Илья Егорович юбилейдара мероприятиялара буоллунна барытыгар Лина Михайловна баар. Илья Дорофеевич киһигэр оттон өссө элбэхтэ кыттыбыт киһи. Оны ити этте дии кини Евдокия Дорофеевна, биһи учууталбыт Евдокия Дорофеевна ити киниэхэ тыл өттүнэн төһө даҕаны ити үрдүк үөрэхтээх учуонай таһымнаах специалист буолтун иһин ийэтэ иһин биир киниэхэ үлэтигэр үрдээх күүстээх көмөнү оҥорбута диэн. Оттон Илья Дорофеевич чаҕылхан буоллаҕына ити билигин бары быйыл ордук ылланар хайыһар ырыатын бары даҕаны сөҕө ыллыыбыт. Хайдах курдук ритмнээх ырыаны уонна кини ити сахалартан бастакыннан буолар учительскай техника бүтэрээт онно преподавательнай хаалар тылбааһынан иҥининэн бу саха норуотун ааттаппыт сүрдээх сүдү киһибит буоллаҕа дии. Онон онто биһиги бу Винокуровтарынан уонна бу Лина Михайловна төһө да бу Тааттаттан Сабарайкиннар сыдьааннара баарын иһин оттон биһиги бастатан туран туран эрэммит. Лина Михайловнатын бу үөрүүлээх түгэнинэн эҕэрдэлиибит. Уонна бу бүгүн биһиги этиэхпит этэ кырдьык манна бу бээтин бииргэ үөрэммиттэрэ, үөлээннээхтэрэ, коллегалара кэлэн мунньустан сүрдээх истиҥ иһирэх тылы этиэхтэрэ дии саныыбыт уонна дьиҥинэн биһиги хайдах эрэ сорох өттүнэн Лида Михайловна туһунан сороҕун билбэппит быһыылаах. Онон хайдах эрэ аймахтарын бүгүн ситэрэн кэпсээн биэрэллэрэ буолуо дии эрэнэбит. Уонна бииргэ үөрэммит оҕолоро уонна бу кини үлэтин ырыппыт иҥин дьоннор уонна бу суруйааччы эйгэтиттэн, журналистика эйгэтиттэн Лида Михайловна публицист быһыытынан эмиэ элбэх үлэлэрэ тахсан тураллар дии. Ону Хороҕон баҕар биһи кырдьык үчүгэйдик сырдаппатах буолуохпутун сөп, онно буруйдаах буолуохпутун сөп батта Лина Михайловна. Онтон дигинэ ата Лина Михайловна аатын өссө үтэтэн иһиэххэ наада быһыылаах уонна ата биһи баҕарабыт Лина Михайловнаны патриот быһыытынан өссө даҕаны өр сылларга олорон бу бэйэҥ дьонуҥ сэргэҥ намыҥ дьонун туһугар, намыҥ улууһа сайдарын туһугар өссө да кылаат киллэриэ уонна ата эйиэхэ уһун үйэлээх олоҕу дьолу-соргуну баҕарабыт уонна бу биһиги сэбикки дөрбөтүн уонна бу Түбэттэн төрүттээх специалист кыыспыт буоллаҕына бу эмиэ үчүгэй баайы ис хоһоонноох эҕэрдэ суругу уонна бу куһаҕан ыал символа бу бу билиҥҥи Ленскэй нэһилиэк символа буолбут сэмэй бэлэхпитин эһиги ытыскыт тыаһынан Лена Михайловна доруобуйаны дьолун баҕаран туран туттарбыта көҥүллээх. Кэрэ дохсун тыаһа. Даппааналар уонна Ленскэй нэһилиэк Лина Михайловнаны былдьаһыы кытаанаҕа буолан эрэр. Тэ, Лина Михайловна француз тылын үөрэппитэ үйэ аҥарыттан орто диэтибит. Саха норуотун улуу айымньытын Улуу Кудаҥса олоҥхону сахалыыттан француз тылыгар тылбаастаабыт улахан өҥөлөөх киһи буолар. Ону биһи бары билинэбит. Ол үлэтигэр этнограф, этнолог Жан Карро ыкса үлэлэспитэ, эрэдээктэр буолбута диэн биһиги билэбит. Дьэ, Жан Карро диэн ким, ким эбитий диэтэххэ, бу итэппитим курдук этнограф уонна этнолог бу аан дойдуга биллэр тылбаасчыт, учуонай, этнограф буолар. Бу дьэ биһиги Серошевскайбы Серошевскайбы Якутуй диэн үлэтин ааҕан баран дьэ Ньургун Боотур олоҥхону кини тылбааска ылсан французтуу тылынан таһаарбыта. Дьэ Кинини кытта бииргэ үлэлэһэн Улуу Кудаҥса айымньыны бу биһигинибитигэр олорор убаастыыр ытыктыыр Лина Михайловна француз тылынан таһааран аан дойдуга көтүппүтэ диэн биһиги этиэхпитин баҕарабыт. Дьэ уонна бу Жан Коро диэн бу Галливар диэн аатырбыт издательство Ньургун Боотуру тылбаастаан баран бу тоҕус сахалар үһүйээннэрин бэчээттээн таһаарбыта уонна салгыы үлэлэһэн Лина Михайловнаны кытта үлэтин редактордаан Улуу Кудаксаны таһаарбыта диэн эттибит. Дьэ, бу үлэтигэр биллэн турар кини доҕотторо, билигин республика биллэр дьоно Василий Илларионов, Агафья Еремеевна Захарова, Юрий Васильев Дьаргыстай, биһиги бары билинэр тюркологпыт Николай Климович Антонов, биһи устудьуоннар таптаан түүр будун диэн ааттыыр этибит. Дьэ ити курдук биллиилээх дьоннор доҕотторо ылсаннар бу кинигэ французтуу тылы тылынан аан дойдуга көнчөх гынан көтүппүттэрэ. Дьэ онно Биллэн турар, бу Лина Михайловна маҕан ахтан аһарбыта, мээнэ кини Варвара Потапованы ааттаабатаҕа. Варвара Потапова кини дьүөгэтэ этэ. Суруйааччылар биир саҥа тахсан эрэр суруйааччылар биир түмсүүлэригэр Анастасия Сарабянникова да кини ыҥырыытынан уонна Варвара Потапова угуйуутунан бу куруһуокка тиийэн баран өйө-санаата аһыллан элбэҕи толкуйдаан, бу ол не этэллэр эбит дии, Улуу Кудаҥсаны эн хайдах да гынан биһиги сахалар сатаан тылбаастаабат, тылбаастыахпыт суоҕа диэн эппиттэр эбит. Ким Валерий Чиряев диэн ити суруйааччы баар этэ дии, кини этэн турар эбит. Дьэ оннук кытаанах ыарахан үлэни биһиги Лина Михайловна толорон. күн сиригэр көрдөрбүтэ, омуктарга биллэрбитэ. Дьэ ол туһунан кыратык билиһиннэр эрэ манна мустубут дьон. Ити туһунан быйыл соһуччу Маркова Татьяна кэллэ. Миэхэ арай биир күн эрийдэ туохха. Ити 19 ото бу аҕыйах ыйдааҕыта диэби кэллэ. Ону эттэ ити бу Лима хаалан мин эйиэхэ тиийэр буоллум диэтэ. Туох Жаккаро хеттон 5 сааһын туолбут эбит дии диэтэ. Ону редакторым ола эдэр киһи диир. Бээ Распантин кимэ диэтэ. Аа, ол киһи буола саха эрэ. Ол киһи эттэ диир, бу Жакаро диэн киһи баар эбит, календарь знаменательный дат тута сылдьар диир. Ол бу саха тыллаах дьоҥҥо уопсайынан биһиэхэ сахаларга улахан үтүөлээх киһи эбит. Ону дьэ кини туһунан биһиэхэ сүрдэ толору сырдат диэн. Диэнэ кэллэ, ну кэлимэ диэбэт буоллаан дии. Кэллэ уонна дьол ыйытта, ону ити барыта баар ааҕыаххыт. Ол онно туохха Саха сиригэр баар бу аҕыйах ыйдаата таххыбыта. Уонна батын толору сүдү эппитим. Хайдах тугуй диэн, хайдах үлэлэспикпитин туһунан. Уонна кини туохтаабыт этэ, Жак Карутон толбуон бастаан народнай били туох дьиэ туга хотуна саха ти фольклорун хомусчуттары иннэри батын туохтаан хамыйан туоха Франция баран концердаабыттар. Ол онно ол коро кэлбит. Уһун баай киһи кэллэ диир арай. Оны дьэ мин сахалара лахай убаастыыбын уонна лахай сэргиибин Страшевская аахпытым диэн батын дьэ кинини толору кэпсээбит. Уонна мен бу Ньургун Боотуру тылбаастыы сылдьабын диэбит. Оны дьэ олох просто олох наһаа соһуйдубут диир. Толбоно бу дьэ улахан үтүөлээх киһибит диэн чахчы үтүөлээх киһибит диэн дьэ биһиэ үрдээх республика дьэ бочуоттаах киһи буолсу диэн дьэ хаха иһигэр барытын баарбын иһин диэбит өссө. Ону дьэ кэлэн дьэ ол Толбон Надежда ону кинигэ баһыыбалыахха наада. Кини кэлэн Коркина эппит, Коркина институт гуманитарных исследований, олор буола дьэ һуу-һаа диэннэр дьэ кинини ыҥырбыттар. Онтон дьэ мин хаһыаттан аахтым. Ээ, аахтым да олох просто хатаха онно Кудансаны дьэ иһэн-иһэн диэбиккэ дылы иһэн-иһэн туох да ол ати ол 67 сыллаах ати истибитим. Чирээт эппитин ити ол Варя ыҥыра-ыҥыра кэл диэн Варя кэлбитэ ол чирээт болор Чирээттэн наһаа куттаммытым, потому что учууталым это строго этэ. Онтон киһим дьэ ол Кудансаны кэпсээн барда. Оннук туохтаах диэтэ ис хоһоонноох ону биэтэстээх айымньы диэтэ. Ким да кини куттананнар тылбаастыахтара уолуйда. Конечно, реабилитация буолла диир, Ойуунскайы дьэ бардын добро биэрдилэр диир, но еще далеко диэх курдук этте. Өссө ааны баран ахан бутук көрдө. Биһини истэллэр дохуоту диэх курдук барахсан ити туохха Беломорканалга ыппыта. Норуот өстөөх биэн аас статьяна. Ол диэн куттанар буоллаачы. Онтон Дьэ, итинник хаалламмыта кини манна кэлбитэ. Ол кэлбитэ сразу дьэ ол хайдар онтон туохтааммын бутуу алдьах ол айымньыны улукуданта диэн аахтаам дии. Уонна ити кэпсээбитим дии ийэм алдьах улаханнык көмөлөспүтэ. Ийэм ити айымньыны билбэппин диэбитэ. Аха, онтон чэ ол да буолтун ийэтин көрөн кырдьык тылбаастаммыт этэ. Ээ, туохтан хахал тахпыт этэ. Ону учуутал суох буолла. Чэ тиийдим. Онтон дьэ ол кини буоллаҕына Дьолуйа Ньургун Боотур тылбаастыыр дэммит. Ол киһи. Ол дьэ ол Ньургун Боотур эрэ айдааннаах киһи буолан биэрдэн туран. Мин буолла ол Ньургун Боотурта үчүгэй. Мин туох да диэбэппин. Ол ама миэхэ кудаҥса ордук диэбиккэ дылы. Хэп онон буолан мин ол бу кудаҥсам бу материал ханнык баар омукка бассар эбит. Хаары буолбатах диэн. Сразу өйдөтөөн эттэ. Онон дьэ өр баҕайы дьэ туохтаан-туохтаан дьэ сыымайдаан баран били немет диэбиккэ сахалар тигээри гыннахтарына немет быһаллар дии дьахталлар. Ол курдук мин бу бастаан неметин быһыыбыппын быһалаах дии санаатым. Хотя мээнэ сразу Онно ол гынан дьэ туох хотя үөрэнэ барбытым эмиэ Москваҕа сыл аҥарыгар. Онно бараммын дьэ библиотека сан литературы диэн бар, улахан баай халайбыт дайды. Ол онно булан тиийэммин, онно дьэ бу ханнык ити туохтар. Айымньылар, нуучча айымньылара итини былыргылыы туох эпохата биир, туох ити хайда эрэ барыта хайда эрэ маарыҥныыр, ону норуодунай курдук эмиэ да хайда эрэ чэ халы-мааргылаах курдук айымньы ханнык битий диэн көрбүтүм арай Лермонтов кэлин тылбаастаммыт этэ французтуу песни про купца Калашникова. Ол ону буллум, булан бараммын анаатым, дьэ бу бассар эбит диэн анаатым. Немекке. Годин, строевой. Ол иһин буолла дьэ ону устан ыллым, устан ылан бараммын, э бастан аахтым. Аахпытым туох да сүөдүргүрэ суох. Это на таком французском языке, на более вот таком, ол баран били туохтара туохтар ити сорох тыллара сүрдээх былыргы тыллар буолан кыбытан биэрэллэр эбит. Чэ в общем туохтарын көрдөөн дии методтарын. Аха уонна дьэ ол итиитик тахсыбытым. Аха. Онтон дьэ итиитик ону уонна саҕалаабытым бастакы тугун билэрбитим уже. Бастакы тугун оо дьэ уһуннук бардан Оччолорго ти аннык маны билиги часовнеде туохта хоох эрэй муу бөҕө илиигинэн барта туохтугун илии бэлэрин тиийбэт араана. Онтон буолла бастакы чааһым бүтэрбитим. Үс чаас күллэрдим, бастакытын бүтэрдим. Уонна коро кэллээди. Онтон дикиниттэн ол маны ыйтан барытын ыйан кэрдэн биэрдэ. Кини ол Ньургун Боотурга эмиэ туох да элбэх эмиэ туохтаах эбит. Индигэстээх. Онтук бөҕө буоллаа дии. Улуу киһи, улуу туох тылбаасчыт. Вот итинник туохтаан күрдээх. Вот это ол Саха сиригэр барыта баар. Ону барытын хайдах алтыспыппыт иһин барыта баар. Туохха кини туохтуур атына диэн атына тугу диэбитэ марка ону атына диэн туох туох да ити ол олоҥхону наһаа улаханнык сыаналыыр этэ олох уонна туох диир Хайта это аны Сергей Зверев ол кэнниттэн хас да туолан Сергей Зверев уола дэмиэн хайта хай ола просто дьиэҕэ кэллэхпэ бу кини турар буолар таасах эмиэ кини баар буолар тылбаастаан мин аҕам тылбаастаа диэн ол айдаана Эп онтон Москва туһунан тылбаастаатым уонна буолла кинигэ көрдөрдүм Закару баар туохтуо редакциялары дохайны диэн киһим буоллаана кыыһыран турда Э, хайта бу кини бу Москваны метрону соһуйда диэннээх. Эс хайдах соһуйда диэн кини маны тыаттан барар ыраах тыа оҕонньоро хайдах соһуйбаппыный диэтээн дии. Ону ол этэр суох, кини соһуйуохтаах диэтэ. Тоҕо диэтэ. Ол наһаа идеализируйдуур эбит вообще ити ойуннары. Отон вообще тилик тойуксуттары кини ойун диэхэнэр быһылаах Зверева. Улахан улуу ойун диэн. Онон олох наһаа олох идеализируйдуур эбит. Уонна этэр ити кинилэр бэйэлэрэ барытын итини билэллэр диир. Бэйэлэрэ айбыттара диэх курдук даже этэрин. Ну, хотя наһаа соһуйду. Ону була ити онтон туох да кини соһуйбат ми суоттан соһуйуохтаах диэтэ. Потому что бэйэтэ айдарыылаах диэтэ. Сону не диир киһи туох диэх хаҥарбаатым айыкка. Вот тиийди. Ону үүндээх туох баай оригинальный баар көрүүлээх иннээх улуу киһи буоллаачы, конечно. Туох да диир кыам суох. Тону, конечно, көмөлөспүтүм. А кини буолла миэхэ буолла били редакциялаах диэппин редакциялаах сөбүлэҥин биэрбитэ. Более ити кинигэ тахарыгар ол онно аны киллэр диэтэм дии. Мин да ийэ көмөлөстүм диэтэм дии. Ийэ сиэскэ диэтэм дии. Аа, тетитик аа. Дьэ ити эппитим курдук Улуу Кудаҥса француз тыла, ол аата ЮНЕСКО тыла буолла дии. Иннинэн дьэ аан дойдуга барытыгар тарҕаммыта. Уонна биһи биһиги манна мустубут дьоннор бары Улуу Кудаҥса саҥардыы босхолонон, саҥардыы көҥүл ылан ылбыт айымньыны, бобулла сылдьыбыт айымньыны омуктуу тылбаастаан таһаарбытыгар манна мустубут дьоннор бары ытыс дохсун Чахчы даҕаны Лина Михайловна хорсун санаалаах буолан геройдуу быһыыны оҥорбут биһиги биир дойдулаахпыт буолар. Ини мин бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Сөп. Билигин ыҥырабыт Хамаҕатта саха-французскай орто оскуолатын учууталларын Аммосова Елизавета Иннокентьевнаны, Новгородова Ольга Дмитриевнаны, Лукина Вероника Егоровнаны уонна Францияттан ыалдьыппытын Ароль Можеры. Chère notre Lina Mikhailovna, nous sommes très heureux d'être avec vous à cette fête et nous voudrions, euh, permettez-nous euh, d'exprimer notre reconnaissance et euh, profiter de cette occasion euh, de faire pour vous, de faire part de nos remerciements de tous. Убаастабыллаах Лина Михайловна, француз тыла эн дууһаҥ сорҕото, сүрэҕин таптала эн музаҥ алыыбын уон араас өҥнөрдөөх кустуга. Хамаҕатта саха-француз лицейин ЮНЕСКО ассоциированнай оскуолатын учууталларын коллектива эйигин өрөгөйдөөх юбилейгинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, уһун сыллаах, сыралаах, үгүс таһаарыылаах үлэҕин үрдүктүк сыаналыыр. 1994 сылла сыл сайыныгар Хамаҕатта саха-француз оскуолатын базатыгар омуктар икки ардыларын ардыларынааҕы лингва алтыһыы киинэ арыллыытыгар үлэтин ис хоһоонун былаанныырга оҕолор үлэһиттэр биир санаалаах, сыаллаах-соруктаах буолан уһун сыллар усталарыгар таһаарыылаахтык, айымньылаахтык Үлэлииллэригэр эн кылаатын, сүҥкэ улаханын, сүбэн көмүстээҕэр күндүтүн махтанан туран бэлиэтиибит. Саха-француз оскуола атаҕар туруутугар, оскуола сайдыытын концепциятын оҥорууга, үлэтин хаамыытыгар эн, Лина Михайловна, улахан кылааккын сыаналыыбыт, махтанабыт. Күндү Лина Михайловна, эн үрдүккэ угуйар үөрэҕиҥ, айдарыылаах айымньыларын, киэҥ эйгэҕэ биллибит тылбаастарын, аныгы ыччаты абылыыр, ол онтон эн сүрэҕин астынар, истиҥник дуоһуйа үөрэр. Үөрэтэр-такайар кыһаҕа күн аайы долгуйа киирэҕин, эйэҕэс мичээри тулаҕар ыһаҕын, саҥаны, ырааһы айаҕын. Lina Mikhailovna, nous sommes très heureux de pouvoir compter sur cette fructueuse coopération avec vous qui existe depuis qui, qui existe déjà depuis de nombreuses années. Partenaire pour une meilleure éducation dans le monde. Nous sommes ravis de, de vous savoir si proche et bienveillante. Un beau ciel bleu, une journée en or, tout ce que vous voulez et plus encore. Car quelqu'un dont l'amitié est aussi précieuse mérite les choses les plus merveilleuses. Un soupçon de gaieté, une larme de tendresse et un accompagnement d'amis. C'est le cocktail rêvé pour fêter un événement millésime, c'est votre anniversaire. Que ce nouvel anniversaire apporte du bonheur, de la santé et de la joie en quantité. Puisse la vie vous être douce et combler votre cœur de tout ce qu'il désire, non seulement aujourd'hui, mais chaque jour de l'année. Мне посчастливилось в университете учиться у Лины Михайловны. Вы нам преподаватель, преподавали на третьем курсе курс теории перевода. И будучи студентом из этого курса, я навсегда для себя поняла, что работая с текстом, надо тщательно работать с каждым словом и выражением. И пользуясь случаем, моментом, я передаю отлично вам мою большую, огромную благодарность за ваш вклад в мою педагогическую деятельность. Быть педагогом значит любить и верить. Верить в то, что в каждом человеческом деянии есть частица труда педагога. Труда скромного, но требующего постоянного напряжения, высокой любви к детям и своему делу. Ваш и наш любимый язык, la langue qui chante et qui pleure, qui bouleverse et qui console, дает нам возможность вашим студентам и выпускникам приобретать крылья. Именно французский язык выступает посредником в формировании диалога культур между Якутией, Францией, Бельгией и Канадой. Благодаря французскому языку якутские дети посещают Европу, учились и учатся в лучших университетах Франции, Москвы, Санкт-Петербурга. От всей души, Лина Михайловна, мы вам желаем благополучия, крепкого здоровья, неугасаемого французского духа. Пусть рядом с вами всегда будут надежные друзья, любовь и поддержка родных и коллег придают вам силы для новых свершений и успехов во всех направлениях вашей деятельности. И искренне благодарим за ваше педагогическое мастерство, творческий талант, удивительный профессионализм и душевную щедрость. Огромное вам спасибо за сотрудничество, индивидуальность и неповторимость, Лина Михайловна. Мы вас любим. Слово нашему преподавателю. Lina Mikhailovna, убастабыллаах Lina Mikhailovna, j'ai le cœur qui bat très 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 vite d'être en face de vous. Je suis très honorée d'être ici. Уонна юбилейгитинэн эҕэрдэлиэхпитин баҕарабыт. Үөрүүнү-көтүүнү, саамай үчүгэйи уонна кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Уонна эһиги француз тылын учууталынан уонна тылбасчыт үлэлииргитигэр улахан махтал parce que vous avez développé la langue française, vous avez permis de la faire vivre, non seulement dans la région de Nam, mais dans toute la Yakoutie. Merci beaucoup. Merci à vous. И как поздравление, мин биир ырыаны ырыахпын баҕарабын, французскайды, если возможно. Французскайды, ага. Merci. Сахалыы ыллыйын да. Икки сырата сахалыы. Обязательно. Обязательно. Cette chanson s'appelle C'est la fête. Праздник, праздничная. Микрофон. C'est la fête, c'est la fête, service garanti, impec. Mettez votre petite bavette, chérie, et nous, on veille au reste. Plat du jour et hors d'œuvre, ici on sert à toute heure. Cuisine au beurre, c'est la meilleure, et croyez-moi, je suis connaisseur. Tout le monde chante, tout le monde danse, oui, mademoiselle, c'est la France. Un bon dîner, ça vaut mieux qu'un coup de trompette. Prenez donc le menu, et quand vous l'aurez lu, on fera la fête, ce sera chouette, ma minette. C'est la fête, c'est la fête, c'est la fête. Mironton, pommes sautées, Paris-Brest ou crème flambée. On vous prépare avec art une fête à vous couper le sifflet. Vous êtes seule et pas fière, mais mademoiselle, laissez-vous faire. Y a pas de cafard, y a pas de déprime quand les affaires sont des copines. J'ai la cote pour jongler avec mes potes chandeliers. Tout ça dans la tradition des grandes maisons. Allez, levons nos verres et sautons la barrière. On fera la fête, ce sera chouette, ma minette. C'est la fête, c'est la fête, c'est la fête. C'est la fête, c'est la fête, c'est la fête. Каны кыратык сахалыы. У меня аккорды там. Я не могу их найти? Аккорды. Я наизусть не знаю. Быйыл өрөгөйдөөх Кыайыы 85 сылынан норуот сөбүлүүр ырыата хайыһар элбэхтэ ылланар. Бу Лена Михайловна дьоро күнүнэн туһанаммыт биһиги ити сахалыы билэр музыканнан дьарыктанар омук учууталбыт французтуу тыллаабытын тылбаастаабытын иннигитигэр билигин бастакы иһиллэр. Наһаа үчүгэйдэр. Ол кэнниттэн бары итиннэ нууччалыыта бар, нууччалыыта тылбаастаммыт. Онтон сахалыытын эмиэ бары тэҥҥэ Ортотун ылабын. Лина Михайловнаҕа туттараргытын көҥүллээн бу переводу. Тылбааһын. Ой, Давайте. Le manteau neigeux du nord, endurci par les grands froids, part en guerre, combattant Sakha, glissant courageux et fort. Au son des skis qu'ils entendirent, les ennemis firent marche arrière, mais nos skieurs les rattrapèrent, leurs balles touchant l'adversaire. Le vent soufflant ce jour de gel, la neige tourbillon dans l'air, de la toundra part à la guerre, les hommes défendant leur terre. Au son des skis qu'ils entendirent, les ennemis firent marche arrière, mais nos skieurs les rattrapèrent, leurs balles touchant l'adversaire. Comme le vent nous fûmes si fort, c'est pourquoi l'ennemi prit peur. Dans la tempête nous éclairèrent les doux rayons de la gloire. Au son des skis qu'ils entendirent, les ennemis firent marche arrière, mais nos skieurs les rattrapèrent, leurs balles touchant l'adversaire. Север наш снега закутан, холодами закален, Мчатся в бой стрелки якуты, мчится лыжный батальон. Посвист лыж фашист услышит, побежит от нас назад, но его догонят лыжи, пули наши поразят. Дышит ветром день морозный, вихрем крутятся снега. Край могучий, север грозный, ополчился на врага. Посвист лыж фашист услышит, побежит от нас назад, но его догонят лыжи, пули наши поразят. Мы, как ветер, не устанем, не уйти от нас врагу. Свет победы, свет желаний нам сияет сквозь пургу. Оту дойду хоногутан колонналар бардылар, Харатынан толонунан хайыһардар дайдылар. Өстө қанна сан сылдьар, өстө қанна хайыһар, Сите онно сыты булдьа, сите сыдам хайыһар. Сибир улуу Жер улаханныгыллаатыбыт. Силлердилерире, тундратыйы суолатара, туруннулар сэригэ. Өстө қанна сан сылдьар, өстө қанна хайыһар, Сите онно сыты булдьа, сите сыдам хайыһар. Дилин фашист балыгыга, биһи жаман күсүдү, кыйы сырдык жаралыга, биһигини куспутун. Өстө қанна сан сылдьар, өстө қанна хайыһар, Сите онно сыты булдьа, сите сыдам хайыһар. Жere намна бейгеребит, нууччалы, сахалы, оны тэҥэ французтуу тылынан ылламмытыгар дохсун ытыстыга. Ахан даҕаны французтуу тылынан бырыны биһиги истэлигэтибит. Сүрэхтэнии. Сахалы. Жere. Не знаем. Знает, не знает. Костя? Үрүмэтчи өрүн курдук, арын жеңкир алан курдук, көннөрүлөр күмүс курдук, көңүл сана күмүн курдук, жоллок саха күргүттара чорон тутан, Аргыстылар, ойууларга тиийсэллэр, оҕолор киирдилэр. Ногайлаба иилилэр, дьон үрөттөн тистилэр, үөрэн көппүт санаба, алас тыала илгишра. Ногайлаба иилилэр, дьон үрөттөн тистилэр, үөрэн көппүт санаба, алас тыала илгишра. Биис Талааннаах дьон эргиччи талааннаахтар. Чэ, итини этэн туран онтон Лина Михайловна онтон учуонай, тылбаасчыт быһыытынан биһиги биллибит, көрдүбүт, иһиттибит, кини ситиһиилэрин кытта биһиги билистибит, аны билигин дьэ суруйааччы быһыытынан. Онон буллаҕына суруйааччы быһыытынан эттэххэ, Лина Михайловна бу оҕо аймах сөбүлээн ааҕар умсугутуулаах кэпсээннэрин кыыл-сүөл эйгэтигэр, Ааныкчаан сибэкки күн кыыһа, оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолор таптаан ааҕар хоһооннорун куобах-куобах барахсан, Сарыал онтон да атыттары суруйан оҕо ааҕааччы болҕомтотун ылбыта. Дьэ билигин биһиги бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдиэхтэрин тиэрдиэхтэрин көрдөһөбүт. Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылҕан аатынан алын сүһүөх оскуола коллективыгар. Оскуола директора Слепцова Надежда Гаврильевна уонна кинилэр иитиллээччилэрэ. Онтон итиллээччилэрбит бүгүн хатаан кэлбэттэр, карантин үлэтинэн турар. Ол иһин биһиги бары коллективынан кэллибит бүгүн. Лида Михайловна эҕэрдэлии. Биһи Лена Михайловнатын бүгүн бу маннык үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна биһиги бу Чаалҕан оскуолатын буоларбыт быһыытынан биһиги Лена Михайловна аймахтарын кытары билсиһэбит, көрсүһэбит уонна биһиги сыл аайы ыытыллар учууталлары уонна үөрэнээччилэри чиэстиир мероприятиябытыгар биһиэхэ Лена Михайловна Чаалҕан аймахтара биһиэхэ Евдокия Дорофеевна Винокурова аатынан номинация «Сердце отдаю детям» диэн чулууттан чулуу учтаҕа учталга премия туттараллар уонна лучший математик диэн Роза Михайловна Сабарайкина аатыттан эмиэ премия туттараллар. Самый үчүгэй математик оҕоҕо. Оны биһи аймахтарга махталбытын тиэрдэбит уонна Лина Михайловна бу маннык үөрүүлээх көҥүлэн эҕэрдэлиибит. Эн сытыы бөрүөн өссө даҕаны сытыырхайан бар дьоҥҥор ыпсарыллан биэрбит кэпсээннэрин, анньыыларын өссө даҕаны айылла турдуннар диэмит алгыыбыт. Уонна эйиэхэ куруук маннык үөрэ-көтө дьоллоохтук сылдьаргар баҕаран тураммыт, бэйэбит бу хор ырыатын бэлэхтиибит уонна бу сэмэй бэлэхтэрбитин туттарабытын көҥүллээн. Түрүлүн түрбүннэх, түргөн bir сыллаахха, аластан Биһиэхэ музейга наар кырачаан иитиллээччилэри кэлэн эҕэрдэ этэн барааччылар. Билигин оччоҕуна улаатыннаран биһиги таптыыр суруйааччыбыт чаҕылхан иитиллээччилэрэ кэлэн эҕэрдэлээн бардылар диэххэ. Дьэ билигин тылы биэриэхпин баҕарабын. Нам бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын иһинэн үлэлиир музей салайааччытыгар Яна Егоровна Корякинаҕа уонна Екатерина Петровнаҕа. Чэ, Яна Егоровна Корякинаҕа. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Лена Михайловна, эйигин бу дьоро күнгүнэн итиитик истиҥник коллектив, администрация, профком аатыттан эҕэрдэлиибин. Лена Михайловна биэс оскуолабытыгар үөрэммитэ, биэс оскуолабытыгар үлэлээбитэ уонна бурдук көрсүһүүлэргэ эмиэ билсибэбит, сибээстээбит. Онтон ийэтэ Евдокия Дорофеевнаҕа биһиги үөрэммиппит. Мин лично үөрэммэтэҕим буолан баран, мин быраатым первый класстан начальник бүтэрэр дылы үөрэммитэ. Уонна Евдокия Дорофеевна сах киирик сахалыы эрэ билэр буолбатаата. Кини нууччалыы эмиэ наһаа үчүгэйдик билэр этэ, саҥарар этэ. Уонна нууччалыы ырыанын наһаа үчүгэй куоластаах, наһаа үчүгэйдик ыллыыр этэ. Мин үлэһит буолан баран, кэлэн бараммын оскуолабар үлэлии кэлбитим. Онно кини учууталлабар буолаата, ол гынан баран туох баар ол сан самодеятельность сүрдээҕин өрө турар сылдьар бириэмэтэ. Ол онно ветераннар ансаамбылларыгар ыллыыр, оонньуур, хомустуур, сүрдээх активнай позициялаах биһи ветеран учууталлардаах. Уонна били уруккулар ол саҕанааҕылар балалайкаҕа оонньууллар этэ, мандолинаҕа оонньууллар этэ, художественнай самодеятельностька. Вот. Ол онно хаартыскалар билим биһиэхэ эмиэ музейбытыгар харалла сыталлар. Биһи музейбытыгар үлэбинэн выпускниктар, үөрэнээччилэр ахтыыларын иһин курутун бэрийэбит. Онно 60 сыллардаахха мин үчүгэй баҕайы тыллардаах Лина Михайловна биһи оскуолабыт үлэлээбитэ, кылаас салайааччылыыта диэн ахтыытын ахтыбыт аахпытым. Уоннаттан бу икки кинигэтэ баар. Биһиэхэ выставкаҕа учууталлар били учебник саавтордара Евдокия Дорофеевна не учебник саавтора этэ саха тылыгар начальнай кылааска кини кинигэлэрэ уонна бу Ирина Михайловна кинигэлэрэ миэхэ онно туспа учуутал выставкаларыгар турар. Ону биһи выпускниктарбыт, учууталларбыт оннук үлэлээбит үлэлэрэ көстөн турар. Дьэ итини тураммын, этэн тураммын эһиэхэ баҕарабын өссө үрдүк ситиһиилээх үлэни, доруобай буол, бу сүрдээх сүҥкэн үлэҕин биһиги ыччаттарбыт үөрэтэллэригэр баҕарыам этэ. Ол онно биллэн турар биһи эмиэ учуутал буоларбыт быһылан оруолбут улахан буолуохтаах дии сорукпут улахан. Дьэ уонна барыгытыгар ситиһиини өссө да үчүгэйдик үлэлээ, таһаарыылаахтык үлэлээ, доруобай буол. Дьэ эрэ билигин биһигини бу Лина Михайловнаны эҕэрдэлии кэллилэр. Прасковья Дмитриевна Баянаева салайааччылаах литературнай түмсүү оҕолоро. Аламай күн сыралынан күндү саха куттаах дьоно, дьоммут-сэргэбит диэххэ, күндү ытыктабыллаах Лина Михайловна. Дьэ, бу библиотекалар миэхэ эрийбиттэрэ Лина Михайловна кэлэр үһү диэн. Инньэ диэни истээт даҕаны биһиги олох наһаа үөрдүбүт, долгуйдубут. Тоҕо диэтэргин чаҕылҕаны кытта сибээстээх хаан уруу аймаҕа буоларын быһыытынан биһиги литература эйгэтигэр үлэлиир дьоннор бу маннык түгэни хайаан даҕаны куоттарбатахпытына сатанар диэн, оттон бу билигин икки кыыһым таҕыстан истээччилэр бааллар. Мин саныахпар, маннык ахтыы, маннык айар үлэ биэчэрдэригэр булгуччу оҕолор илдьиэхтаахтар, ыччаттар эмиэ кэлиэхтээхтэр диэн өйдөбүллээхпин. Онон бу үөрэнэ олорор оҕолор тутаммын кэллим. Үөрэхпит бара турар. Ол да буоллар, онон бары билэрбит курдук, дьэ, ыалдьыбыт да киһи ойон турар, хомойбут да киһи үөрэр-көтөр күннэрэ кэлэн тураллар. Күндү кэрэкэ күннэр кэлэн тураллар, кэрэ-кэрэкэ диэххэ да. Тоҕо диэтэргин билигин саха тылын күннэрэ. Биһиэхэ Илья Егорович Винокуров аатынан Намнааҕы педколледжка бу саха тылын күннэрэ үрдээх үчүгэйдик аастылар үрдүк таһымҥа. Олох дьэ бастакы бэнидиэнньиктэн саҕалаатахха дьэ сиэр-туом ыытыыта, оҕолору арчылааһын онтон саҕаланна. Олимпиадалар, дьыктааннар, үлэһиттэр эмиэ, оҕолор эмиэ хоруйдуллар. Бэйэбит бэтэрээммит таҥара кыыһа Туску кэлэн оҕолоруга сахалыы үөрэҕи тарҕатта. Ол кэнниттэн өссө бэйэтин икки бэтэрээннэрбит Федор Федорович уонна Ол таҥара кыыһа Туску кинигэлэрин сүрэхтээтинчэ элбэх. Уоннаттан бүгүн эмиэ хаамай хоруунаппыт кэлэн бэҕэһээ оһуохайдаата. Онон дьэ сахалыы дьэ бүгүн дьэ бу нэдиэлэни быһа биһи сахаларбыт да сахаларбыт диэн оннук тэрээһиннэр бара тураллар. Уонна хаамай үчүгэйэ бу тылбаасчыт саха тылын атын сиргэ кытта биллэрбит бу биһиги Елена Михайловнабыт кэлэн олорортон наһаа үөрэбит уонна долгуйабыт. Онон эйигин, эһигини диэххэ нууччатымсытан, биһигинэн эйигин диибит дии. Аха, эһигини итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна буоллаҕына дьэ бу чаҕылҕаҥҥа үлэлэһиҥ диэн олох бэйэҥ миэхэ телефону телефону эппиккин олох өйдүүбүн. Дьэ онон дьэ ону олох туох диэн эйигин көрсөөрү олоробут 21 чыыһылаҕа олох билигин этэбин. Онно биһи дьарыктана сылдьабыт, 21 чыыһылаҕа поэзия кулун тутар 21 күнүгэр эйигин ыҥыраары олоробут. Аха, тоҕо диэтигин онно биһи чаҕылҕан ырыатын ыллыахтаахпыт, акция оҥоруохтаахпыт. Чэдибин кыратык кистэлэҥи кыратык сэгэтэн эттим. Онон дьэ өйгүн олох күүтэбит. Билигин буоллаҕына Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылҕан хоһоонун отуу уота түмсүүбүт суруйар, киниэхэ анаан айымньылары айар. Ону дьэ бу биһиги библиотекаларбыт наһаа маладьыастар 2014 сыллаахха кинигэ таһаарбыттара. Биһиэхэ маннык сорудах биэрбиттэрэ, дьэ чаҕылҕаммытыгар хоһоонно айыҥ диэн. Он айбыт хоһооммун бүгүн ааҕан иһитиннэриэм. Уонна бу икки кыргыттар иккиэн эмиэ отуу уотун чилиэннэрин хоһооннорун этиэхтэрэ. Аленабыт этиэҕэ Чаҕылхай чаҕылҕан диэн хоһоону Дунаев хоһоонун, онтон Секи хоһоонун дьэбэт саҕалыахайыҥ Аленаттан, баһаалыста. Чаҕылхай хоһуйан хаалларбыт, уостан түспэтэх хайыһарбыт, чаҕылхай ырыа буолан көттө, улуу анньыыга холбосто. Киэҥ тутта, Ытыктыы ааҕабыт хоһооннорун, поэмаларын, ис дууһабытынан байабыт, истинник билсэн тылбаастарын, айбыт сүдү айымньыларын, сатартарын тухардын, ааттаах чаҕылҕаммыт талаана, сүгүрүйүө суоҕа таптала. Хас кыайыы, хас үүнүү хардыытын ахсын харахпар күлүмнүүр чаҕылхай чаҕылхан. Чаҕылхан хайыһара. Хайыһары миинэннэр, халыҥ хаары тэлэннэр, аптамааттаах эрэттэр атаакаҕа киирэллэр. Онно иһэр буолуохтаах хайыһарын ыллатан, ыстаал бөрө ыстыыктаах Ылдьаа Бэйиэт Чаҕылхан. Эгдэлдьитэн-лэгдэлдьитэн эрчим ырыа хайыһар, өрө күүрдэр эрчиминэн кыайыы маршын санатар. Уостан бүппэт күдэҕинэн, уостан түспэт хайыһар, ылланара элбэҕинэн Катюшаны санатар. Аҥардас бырыытынан ааттаах бэйэт чаҕылхан алмаас кырыы кылааныныы арылыйа чаҕыллар. Махтал дьэ уонна били бэҕэһээ Ийэ тыл күнүгэр куоракка киирэммин биһиги Николай Михайлович Рыкуновпут дьахталларга диэн хоһоонун аахпытым. Дьон биһириилин ылбытым, наһаа үөрбүтүм уонна киэн туттубутум. Онтон бүгүн дьэ бу чаҕылҕан диэбит буоллахпытына чаҕылҕаны. Оттон ол иннинэ дьэ Илья Егорович Винокуров көрсүһүүгэ сылдьыбыппыт дии. Бастакы тэрээһиҥҥэ сылдьыбыппыт. Онно Илья Егорович Винокуровка анаабыт хоһооммун аахпытым. Бүгүн была чаҕылҕаҥҥа. Биһиги Эҥсиэли хочотун олохтоох дьонноро биһирии саныыбыт, киэн тутта ахтабыт, кэм-кэрдии кээмэйин билиммэт, кэхтибэт уруйдаах талааннаах дьоммутун. Хоһооҥҥо хоһуллар, ырыаҕа ылланар, холобур туттуллар дьоннорбут элбэхтэр. Олортон бу бүгүн болҕомто киинигэр ойуччу тутуллар чаҕылҕан бэйиэппит. Айылҕа Алааспыт ача күөх суугунун баттаһа, айылҕа муҥутаан симэммит кэмигэр от ыйын бүтүүтэ, өҥүрүк куйааска күн сирин көрбүтэ тыл ууһа чаҕылхан. Чахчы да, чаҕылҕан уотугар дьүөрэлээх бэрт кылгас олоҕу олорон да аастар, уран тыл алыптаах хоһоон дорҕоонун дьүөрэлээн сүүһүнэн ааҕыллар хоһоону айбыта. Нууччалыы көҥүллүк санаатын этэрэ. Сахалыы мындырдык эргитэн эрдэрэ, ол иһин тылбаасчыт бастыҥа буолбута, туһалаах буоларга баҕата туолбута. Дьоҕурдаах буоллуҥ да, айылҕа барахсан, дэлэччи-хоточчу талааны бэлэхтиир, ол курдук чаҕылҕан ыллыыры сатыыра, ойууну-бичиги дьэ иннин ылара. Уот сэрии кэмигэр эрэли үөскэппит, аатырбыт хайыһар тылларын аҕата, эргиччи талааннаах, чаҕылҕан бэйиэппит Эҥсиэли хочотун биир талба талаана. Истиҥ эҕэрдэ иһин махтал буоллун. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын Улуустааҕы ветераннар советтарын председателигэр Софья Дмитриевна Кобякова. Ытыктабыллаах Лина Михайловна бэйэм көлүөнэм дьонуттан аҕам саастаах ветераннар ааттарыттан эйигин бу дьоһун үбүлүөйгүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһиги улуус ветераннара эн бу педагогическай научнай эрэ үлэҕин буолбакка өссө бу бэйэн хаан-уруу аймаҕын чаҕылхан талаанын сайыннаран литературнай уус-уран дьарыккын эмиэ сөбүлээн истэбит, ааҕабыт, билэбит. Эн ити инники эппиттэргэ мин кыттыһабын, эн дьиҥнээх патриоткун. Ол курдук эн саха иһэрин национальнай культураны бүтүн аан дойдуга пропагандалаан, ону тэҥинэн бу итэппиттэрин курдук Ойуунускай Улуу Кудансатын, Сергей Зверев Улуу Москва туһунан тойук диэн тойугун, Николай Лугинов Кустук, Кустук диэн айымньытын бүтүн аан дойду бу классиктарын Мольер, Вольтер курдук классиктары французскай тылынан бу айымньылары саҥардаҥҥын бүтүн аан дойдуга бу биллэрэҥҥин биһиги аҕам көлүөнэ аҕа көлүөнэ хаастаах дьон онтон сөҕөбүт, махтайабыт уонна дириҥник ытыктабылбытын биллэрэбит. Эн эппиттерин курдук элбэх көлүөнэ филологтары иитэн таһаардыҥ. Эн бу бэлэмнээбит практикум по переводу диэн методикаҕынан туһанан элбэх бу студеннар тылы таптааччылар итинэн туһананнар элбэх айымньылары айдылар, суруйдулар. Эн төһө даҕаны бу кыра хачаайы нарын санныгар санналаах киһи бу бэйэбит дойдубутун пропагандалаан элбэх айар үлэҕинэн модун киэҥ санааҕынан биһиги санааҕын биһиги сүрдээҕин сөҕөбүт, махтайабыт. Мэлдьи даҕаны маннык өссө даҕаны бу айбыт туппут олоххуттан үөрэ-көтө сырыт, кэнчээри ыччаттаргын үтүөҕэ, кэрэҕэ ыҥыра, угуйа тур диэн биһиги эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны баҕарабыт. Улус ветераннара. Уонна бэйэбит бу эҕэрдэ хороппутун, ону тэҥинэн сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Эҕэрдэлиибит. Билигин бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдиэн баҕарар биһиги убайбыт Афанасий Иван, Иван Афанасьевич Бубякин. Бары тахсар. Отуу уотун чилиэттэрэ. Бу Илья Дорофеевич Чаҕылҕан бэйэтэ олорбут дьиэтигэр түмсэннэр отуу уота билигин эмиэ айымньылаахтык Александр Дунаев салалтатынан үлэлии хамсыы сылдьаллар. Уонна дьэ Лина Михайловнаҕа бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдиэхтэрэ. Иван Афанасьевич. Лена Михайловна биһи бары билэбит, манна үлэлээбит, манна үөскээбит киһи. Онон итини илиһи эппэппин. Мин биири этиэм этэ. Бу тылбаас. Бу Чаҕылҕаҥҥа поэма суруйдум, кылгас. Онон биһи дьоммутун хайта эрэ бу бүгүҥҥү күнүнэн кэпсэтэн баран ааспат кинэ, дьоҥҥо тиийэр кинэ хайдах эрэ тугу эрэ биһи олохтоон хаалыахпытын наада. Барыларыгар биирдии. Холобур бу Аппааны улахан айымньылаах дойду, өҥ дойду. Илья Русинокуга бары аймахтыылар. Бу биһини холбуута быыһаабыт, саха вообще мириэстэрин быыһаабыт. Оттон бу чаҕылҕа хайдахтаах курдук бу тылбааһыттан кэлэр. Бу тылбаас. Тылбаас биһини тылбааһа буоллахпытына сахабыт биһи бэйэбит эрэ кинигэбит ааҕыахпыт. Кэлии дьоннор нууччалыы билэллэр. Нууччалыы тылбаастыахха наада. Ону ааҕыахтара биһинэн ааҕыахтара буолар. Онон бу тылбаас сибилигин үйэҕэ дьон кэлээри турар кэмигэр саамай сүрүн үлэ. Ону биһи бэйэбит айымньыбытын бу тылбаастыахпытын наада. Холобур биһигиттэн артымныы Марта Мария үлэлиир. Вот бу тахсан эрэрин биир киһи. Оттон бу урукку өттүлэригэр буоллаҕына чаҕылха. Урут суруйааччы аҕыйах биир эмэ кинигэ. Ону буоллаҕына биир да алааска тиийбэт, ким да билбэт, үөрэх суох. Ону буоллаҕына биир эмэ туома тылбаастана, биир эмэ үөрэхтэ оҕо ааҕар. Ыҥырсан-ыҥырса балаҕатта бары киирэн истэллэр. Холобур, көмүстээх үйэни хаһан нэдиэлэни быһааҕына. Вот оннук. Ону бу Чаҕылхан аан бастаан наһаа элбэх тылбааһы оҥорбут. Уонна дьэ бу билиини маханы өссө аан дойду таһаарда. Биһи итини таххан иһэр дьоммутун хотя биһи бурдук бүгүн кэпсэтинэн хаалларан иһиэхпит биһи литератураҕа хаалларыахха наада. Эми бу кыраҕасы поэма суруйдум. Онно Лина Михайловна билэн үсөн итэҕэһин быһаҕын ийэм биириэ баҕар айымньы булла. Ону ааҕан иһиттэриэхпин баҕарабын. Биһи чалбаҥ хайдах этэй диэн. Чаҕылҕан өлбүтүн көрбүттэр, сүҥкэтин билбэккэ кырдьабыт. Бэрт кылгас олоҕор таһымныыр сүтүтүн эппэккэ хааллыбыт. Мээрэмин боростуой тылынан ынахтыы ааҕаммыт этинии, чаҕылхай талаанын бэркиһээн, суолтатын кэпсииргэ холонно. Саханы эстэртэн быыһаабыт, улуукан ылдьаабыт быраата, саханы кыайыыга сирдээбит хайыһар чаҕылхан ырыата. Аппааны үс чулуу ыччата Ылдьаалар аймах уол Захарий, Захар Винокуров. Музыка оскуолатын аан бастаан Дьокуускай куоракка аспыта. 1904 сыллаахха Муолатап кэлэн ааһыыта. Мин ону билэбин. Бу улуу киһи эмиэ. Аан дойду музыкальнай оскуола ханна да уһуоҕар, биһиэхэ саха сиригэр уһуоҕар кини аспыта. Биһи ону билбэппит, ким да билбэт литература. Чаҕылҕан сэттиһи бүтэрээт, 17 сааһыгар салайсар, баттаммыт уруокка сир биэрээт, тэҥ быраап көҥүлүн тиксэрэр. Тыл сайдан уһуктар кэмигэр бар дьоҥҥо кинигэ суруйар, чаҕылҕан уоттара кулуупка Дорҕоноох аайга иһиллэр. Дорҕоноох аайга эппитим курдук. Ол курдук уонунан кинигэ сахалыы нууччалыы тарҕанар айдарыы анаабыт талаана тылбааска силимнии хатанар. Баарыа 21 сааһыгар редактор Саха сиригэр, кинигэ редактора. Ойуунускай түөрт туомнарыгар махтанан илиитин туттаҕа. Бу улахан дьыала. Урукку суруйааччы толуулар, редакторы астынар эбиттэр. Бары үөрбүччэ махтанан күөдьэ олорон ааспыттар. Дьокуускай, Ломоносов сүүрбэккэтигэр Арбиты Паеттин дьукаахтар Найааннар үөрүнньэҥ кылыгар айар тыл тууһугар тупсаллар. Күндэ Чаҕылҕан үөрэппитэ. Чаҕылҕан Башарины үөрэппитэ. Устудьуон сылдьар оҕобут учуутал буолан соһуппут. Аны ким да билбэт. Сүүрбэ биэһигэр тылбааһы салайбыт, Чаҕылҕан тылбааһын сэргииллэр, атын сир сайдыытын ааҕаллар, оо, биһи хаалбыппыт дэһэллэр. Москубаҕа тылбаас сектора Ф.М. Ефимовтыын үлэлээбит Ойуунускай бары туомнарын кистии ууран быһаабыттар. Ойуунускай кэлин барыта быһаттаабыттара. Кинилэр муостан нэр хаалларан ити Ойуунускай билим бар. Онтон биһи Ойуунускай олох да билиэхпит. Худуоһунньук П.П. Романовтыын атастыы бөҕө этилэр. Ол иһин эдэр чаҕылҕан талаана уруһуйдьут буолбут Ойуунускай Романовтыын Алампаны үлэлээбиттэрэ. Хаартыскаҕа түһэрбит курдук уруһуйдаан биэрбитэ. Москуба үрдүк трибуната Чаҕылҕаны истиҥник иһиттэ. Тылбааһы эквивалентнай дэтэн подсрочнайтан кэҥэтиэх диэбитэ. Тылбааска өссө тохтуохха, ырыа-хоһоон тылбааһа дэлэгэй. Евгений Онегин, Олега, Демон опералар сыанаҕа сахалыы турбуттар. Бу оччолорго улахан тылбаас. Россия араас норуоттара сахалары ааҕан барбыттара, Россия союзтара хайгыыртан суругуллубуттара. Сэрии уһун диэбитин баайсан сонно тута хаайбыттара, Амма аччыга көмүскээн сотору көҥүл ыыппыттара. Талаан талааны батыһар бэртээхэй ырыаһыт музыкант оҥорбут 38 сааһыгар сиэрэ суох элбэҕи оҥорбут. Сэрии толоонун иэдээнин бары дьоҥҥо сырдаппыта. Днепр тымныы долгуннарын сахара тулуурун эппитэ. Катюшалыын аҕас балас хайыһарын суруйбута. Андрей Филиппович Костин учууталын үһүгэйбитэ. Ити Костин миигин үөрэппитэ. Хайыһар буулдьа курдук фроҥҥа саллаат ахсын тиийбитэ. Оттон манна хонууга үөнү күөктүү сүппүтэ. Үөрэппит уолум Башарины тиһэх көрсүһүүтэ 1905 сыллаахха, Чаҕылхан кулуубугар 1905 сыллаахха лиэнтэ баанан турбутум. Ити мин үөрэнэн этэ. Чалҕан мындыр уолаттара, режиссер, фоторежиссер буолтара, аймахтара, балыстара суруйааччыга тиийэ үүннүлэр. Отум ситим салҕанан иһэр, быстыбат ситим курдук, памятник көрөн турар барыбытын алгыы курдук. Лена Михайловна Биһиги бу Нам улууһугар селотугар төрдөн тоҕус сыллаахха ийэбинээн көһөн кэлбиппит. Оҕолортон ылата мин Леналыын бииргэ үөрэммиппит. Ити көтүллүбүт кыракый эргэ оскуолаҕа. Онтон үөрэнэн үөрэнэн мин оччотооҕу Хатырыкка первэйгэ иккискэ киирбитим уонна иккилии сыл ыалдьа-ыалдьабын хаалан хаалбытым. Ол иһин уже сааһым ырааттаҕа дии. Онтон бу манна кэлбитим буоллаҕына Дьэ эргэ-томко киирэммин үчүгэй баҕайы буоламмын кэнники бу Аллахай үчүгэй үөрэхтээх кыргыттары кытта подругалаһаммын бу Лина Михайловна Линаны Линаны уонна Арсентьева Люданы кытта уонна Суздалова Ольганы кытары ити төрдүө буоламмыт олох подругалыы үчүгэй баҕайытык сылдьаммыт үөрэммиппит. Ол иһин кинилэргэ үөрэнэммин мин эмиэ үөрэхпиттэн ылсыһаммын дьэ букубабын ахсааммын дьэ арыйдааҕа мининнээн иккис кылаастан ыытта дьэ үчүгэй буолан барбытым кэнники үөрэхпэр. Ол иһин буоллаа куруутун сыл аайы буоллаҕына дьэ били туохха пионерскай этэрээккэ талыллабын уонна буоллаҕына санитарнай кылааска бэрэбиэркэлиибин дьэ ол курдук Хатын курдук курдук үлэлээн хамсаан ахсыс кылааска дылы үөрэммитим. Үөрэнэн бараммын ахсыс кылаастан буоллаҕына миигин таайдарым уонна ийэм эрийдээхтэр. Мээнэ туох да үөрэх диэни билбэттэр быһыылаах. Умса төннө анньанна миигин мээсэ Моопуруом үөрэҕэр ыытан испиттэрэ. Икки сыллаахха. Ол Красноярскай кыраайга Минусинскай куоракка бараммын үөрэммитим. Ити курдук. Онон буолла кинилэри кытары мин арахсан хаалбытым уонна үөрэҕэ суох хаалан хааллаҕым дии. Этта. Ол курдук. Кинилэр буола үөрэнэн дальше үчүгэй бааттар баран истилэр, истилэр, бардылар, бардылар, сайыннылар. Мин буоллаҕына хаалан бараммын ол дьэ оҕо улуу сүүһэ аас көрүүтүгэр онно тэпсиллэн хаалан хаалбыттым. Ол гынан баран кэнники сынньанан бараммын арыый даҕаны өйдөнөн бараммын хата эрэ испиттэн били бэйэм олоҕум туһунан эмиэ кыратык суруйуохпун наһаа баҕара кэлбитим. Ол иһин буоллаҕына наар бу кыракый кинигэлэрим, хоһооннорум сыыстара барыта миэнэ туһум олох туһунан бүтүннүү. Онтум буолла барыта бэйэм олоҕум, бэйэм иҥиним дьэ туох испэр манна кыратык өйдөбүлүм наһаа литературнай туһунан тутуспаппын кыайан өйдөөбөппүн сөптөр. Урут үөрэҕим суох буоллаҕа дии. Ол гынаммын син бу үс кинигэни кыра-кыракый кинигэлэри таһааттараммын оҕолорбор хааллараарыбын, аймахтарбар хааллараарыбын, онон түмүктэнэммин, өйдөнөммүн ити кыратык аргыый наллаан үлэлиибин. Ол иһин буоллаҕына бу Лина Михайловнабын эҕэрдэлээн тураммын дьэ үчүгэйдик үлэтин-хамнаһын, ситиһиитин барытын бүгүн кэлэммин дьэ иһиттим. Ол иһин буоллаҕына бу кыракый үһүс тахсыбыт кинигэбин 80 сааспын туоларбар таһааттарбытым. Онтукпун бэлэхтиэхпин баҕарабын. Уонна инники өттүгэр өссө кини кыайар-хотор буоллаҕына доруобуйатын көннөрө-көннөрө өссө даҕаны бу олоххо-дьаһахха барытыгар суруйан, айан көмөлөстүн диэн ис санаабын этэбин. Бүгүн бу Лена Михайловна күнүгэр кэлбит бары кыттааччылары ис сүрэхпиттэн аҕарданан тураммын, Онон Лена Михайловнаны аҕалан хайа уже аҕалан сааһын кини хандар наарыйдар курдук саныыр этим. Аҕалан сааһын туолар күнүнэн аҕардалыйым. Мен Лена Михайловнаны туохтан билэбин. Мин тохсуска онуска үөрэнэ сырыттахпына кини миэхэ французскай тылы үөрэппитэ. Онно Лена Михайловна наһаа кыраһыабай олох ныбычы фигуралаах, ону өйдөөн хаалбытым олох. Ону наар харахпар оннук эрэ кини хаалбыт. Ол гына баран кини Бу сыллар тухары уларыйбатаҕым наһаа бэркиһиибин уонна сөҕөбүн уонна хайгыы саныыбын. Наһаа сүгэ. Олох уларыйбатах. Ол эдэр эрдэҕинээҕи олох эдэр буоллаа дьон буотта. Олох харахтар сибилиҥээн көрбүт турар. Наһаа сөп фигуралаан өйдөөн хаалбытым. Инньэ диэн тураммын мин бу туохха ээ уонна кини суруйарын мин кэнники билэн бараммын Туохтаабытым, дьиктиргии санаабытым. Хайа суруйааччы буолбут эбит дуу. Оттон өссө истибитим олох да тылбаасчыт буолбут. Мин ол саҕана ханныкка даҕаны туохха да сыста иликпин. Ол гынан бараммын наһаа сөҕө санаабытым. Тыы, киһи наһаа да айдар буолар эбит, олох суруйааччы буолар, тылбаасчыт буолар. Онтон буллаан ол курдук кыралаан онон-манан ааҕабын. Кинигэлэр миэхэ пока суохтар. Онтон буоллаҕына бэйэм туох ханнык эрэ үрүт аан аһыллыбытын курдук бэйэм уонтан ылаахха киирэн хаалан ону киһи итинник аһыллыан сөп эбит. Уонна анаатым ким баҕарар инник аһыллыан сөп эбит. Бу олорооччулартан ким баҕарар суруйааччы буолуон сөп эбит, тылбаасчыт буолуон сөп эбит. Холобура буолан мин онно мин туохха даҕаны үөрээн муох киһи буоллаам дии. Чэ билбитим эрэ ол онус кылааһы бүтэрбиппэ таҥараам махтанан барыһыртаам дии. Уонна ийэм тухары иистэнньэҥ буола сылдьыбытым. Билиҥҥээҕи иистэнэбин. Иистэн илиибин олох араарбаппын. Ол быыһыгар дьэ мин ити хоһоон да уруйдум, тылбаас да оҥордум. Ону дьэ элбэҕи наһаа дэбээрбэккэбин эрэ Нина Михайловнаҕа ис сүрэхпиттэн бу кэнники тахсыбыт икки кинигэбин бэлэх уунуом. Биирэ буоллаҕына хоһоон хомуурунньуга «Мин намым, мин төлкөм түөрэҕэ» диэн бу былырыын тахсыбыта. Уонна былырыын бу кинигэни кытта тэҥҥэ «Очуоска Манчаары баар этэ» диэн кинигэ сахалыыттан нууччалыы тылбаастары. Киллэрин тураммын. Бу манна хаамай интэриэһинэ тоҕо бу Манчаары диэн ааттаммытын быһаарабын. Потому что буоллаҕына Манчаарыны буоллаҕына Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылхан Манчаарыга анаан Манчаары диэн поэма суруйбут эбит. Ол ону мин булан бараммын били былырыын наар Илья Чаҕылхан туохтарыгар айымньылар иҥин оҥоруохтаах этибит. Ону мин ол Манчаары диэн поэматын булан бараммын тылбаас оҥорбутум. Уонна ону бу кинигэҕэ киллэрбитим. Кинигэм бу манна буоллаҕына туохха бассаапка биир группаҕа очуостарга Лена очуостарыгар анааммыт дьэ хоһоон бөҕөтө суруйдубут, айдыбыт. Ону буоллаҕына аны ол адмиммыт буоллаҕа туох да активнай баҕайы кыыс буоллаҕына аны туран ону омуктуу таһаарабын диэн саайда. Онтойбут буоллаҕына английскайга тахсар буоллаҕына биллэн туран нууччалыы тылбаастаммыт буолуохтаах. Ону дьэ ол онно отучча киһи кыттыбытыттан мин 17 ол киһи хоһооннорун барытын нууччалыы тылбаастаабытым. Уонна ол кинигэ өтөрүнэн тахсар былаана суох быһыылаах, потому что үлэтэ наһаа элбэх, сыаната наһаа ыарахан. Ону тулуйбаккабын, тэһийбэккэбин барытын бу кинигэҕэ киллэрдим оттокойбун сөп. Ону кытта тэҥҥэ дьэ бу ол иһин онно даҕатан очуоска Манчаары баар этэ диэммин бу хоруйбуппун. Лина Михайловнаҕа эрдэлээн тураммын туттарыахпын баҕарабын. Поэмата баар. Ону ааҕат муҥугун миэхэ туохпун. Сыаналыам Үтүөтүҥүнэн бүгүн манныгы мустан олорор наһаа үчүгэй түмсүүгэ, наһаа үчүгэй туохха кэлэммин олох астына дуоһуйа олоробун. Мин маннык эмиэ киэҥ эйгэҕэ хаҥа сылдьан эрэр киһибин. Бу эмиэ ити эппиттэрин курдук сааһыран бараммын эмиэ бу бастакы кинигэчээн оҕото таһааттардым. Онтукпун эмиэ эйиэхэ Лина Михайловна бэлэх уунуохпун баҕарабын. Уонна оттон эн бүгүн ити инники кэпсээбит дьоннортон эн бары билиигин-көрүүгүн, үлэҕин-хамнаскын истэммин олус диэн эйигин киэн тутта, маннык дьоннордоох эбиппин диэммин олох киэн тутта үөрэ саныы олоробун. Өссө даҕаны этэҥҥэ сыллыыт, үлэлээх хамсаа уонна биллэн туран доруобуйа наада, доруобай буол. Дьоллоох буол. Билигин тылы биэриэхпин баҕарабын. Рыкунова Евдокия Ивановнаҕа. Кини чугас биһиги биир ытыктыыр киһибитигэр, кини чугас үөрэтигэр. Ыалынан кинилэр олох почти бииргэлэр буолар. Е урутун ыалдьыттаһа Николай Михайлович баар буолан дьэ бу бар. Лена Михайловна дьэ Чуой күҥҥэ кэлэн таһырдьа наһаа үчүгэй просто сопутствует эн үөрүүлэр. Наһаа үчүгэй күн турар, чаҕылыччы көрөн турар бүгүн инньэ гынан наһаа настроениелаах кэлбиттим олох. Онно дьэ бу улахан наҕараада улуус диэни. Улуус болҕомтоҕо ылбытын олох үөрэн кимтэн Туяра Михайловнаттан истибитим. Эҕэрдэтэ тиэрдээр диэбиппин хайаабыта буолла. Эҕэрдэлиибин олох үөрэбин көтөбүн. Дьэ итигирдик. Уонна мин туох даҕаны улахан ийэтэрим диэн оннук туоҕум суох. Холобур айымньыны ырытар кини Миэхэ түөрт кинигэтэ баар. Аны ити псевдонимнаммыт хаҥа. Аһа. Ону мин хатаан айымньыны иһин ырыппат киһибин. Только ааҕабын, онон бүтэбин. Туох да бэйэбэр ылынабын. Удьуттууга ууга үчүгэйэ наһаа интэриэһинэй. Ити билигин ити хаҥарар дии. Кини суругар ордук тыла тахсар. Оһуобай, уус-уран тыллаах. Аара уонна дириҥ дууһалаахтык суруйар. Мин наһаа ылынабын. Ити дириҥ дууһалаахтык киһи дууһатын таарыйар гына суруллар айымньылартан боруоста туохтан дуоһуйан туран олох ааҕаҕын, астынаҕын, олох эн оннук суруйаҕын. Ону буоллаҕына бу кириитикэбит билигин олох Ити хаһыат, ол мин ааҕар хаһыатым даҕаны аҕыйах. Онно бит даҕаны литературнай айымньыны ырытан таһаарар критика суох. Критиктэрбит олох суруйбат буолан хааллылар. Хорохторо кырдьан, ити Николай Николаевич Тобуруокап суруйар этэ урут. Билигин кыайан көрбөт доруобуйаттан мөлтөх. Ити Филиппов эмиэ суруйар этэ, тохтоон хаалла эмиэ. Бүттүбүт уонна. Агафья Захарова урут суруйа сылдьыбыта эмиэ ол саҕана наһаа да үчүгэй этэ итинниктэри ааҕар. Билигин вообще бэйэбит ааҕабыт, бэйэбитигэр буһарынабыт, онон бүтэр. Уопсай үчүгэй норуокка өйдөтөр гына туох суох. Хайдара литератураны сыаналыыр иҥин киһибит суох буолан хаал. Инньэ гынан бэйэбит бэйэбитигэр буһа сылдьабыт. Чэтил онон ити бу хаһуон кинигэтэ таҕыста-таҕыста Лина Михайловна киэнэ ону ырытар ырыттарыахха наада. Ээ, да? Аха. Итини Ээ, аха. Ити онон ити киһи итинниктэртэн ити дьиҥинэн сайдар буоллаҕа өйбүт бу биһигинник борустуойга. Дьэ уонна ити туоҕун болдунатуураттары уопсайынан мин оскуолаҕа киириэм инниттэн билэрдиибин. Өр Кэбээйи түгэх үрэх баһыынааҕы дойдутугар олороммун оскуолаҕа киириэм иннинэ ити Илья Егорович Винокуровы олох билбитим. Уонна ону олох умнубакка күн бүгүнүгэр диэри ол сааспыттан үүнэ илдьэ сылдьабын. Оттон чаҕылҕаны буоллаҕына, оскуола боруогун атыллаан киирээти кытта кини ырыаларын бүтүннүүтүн ити улахан кыргыттар бу манна истиэнэҕэ переменаҕа истиэнэҕэ булдук барыбытын мэниктэппэххэ кууһа куустуһан тураммыт ыллаа да ылла. Ону чаҕылҕан дииллэр иҥиннилэр ону Таратыа курдук истэҕинэ ырыатын дьэ ыллаата ити ханьыһары. Ону дьоллоох оҕо саас ити пионерскай ырыабыт. Били пионер пионер буоллахпыт дии бары. Онно дьэ били хас пионерскай сбор буоллаҕын аайы били хаамабыт дии. Онно ити ырыаны ыллаатылар дьоллоох оҕо саас наһаа чуо. Инньэ гынан Ити кинилэринэн хайдах иитиллэн улааппыппыт ити ырыаларынан наһаа үчүгэй дии. Онтон чугастынан ордук ити ааттар олох умнубакка күн бүгүнэн диэри илдьэ сылдьабын. Уонна ити манна кэлэн баран миигин ити особенно Дорофеевнаны, Роза Михайловнаны уонна эйигин да кытта олох просто үчүгэйдик сыһыаннаан сылдьыбыппыт. Итини аан маҥнай билиһиннэрбит киһинэн Николай, Николай Михайлович. Биһи биирдэ киинэҕэ бардыбыт эрдэ, билиэппит үөҕэ этэ. Онтон Николай Михайлович урут сылдьыбыт эбит. Эллэйи туохтаан, сопровождайдаан. Ытым манна суруйааччылар кэллилэр да киниэхэ кинини гынардар. Кинини сирдьит оҥостоллор, кинини арыалдьыт оҥостор. Ол иһин ааһа инньэ гынан Эллэйи туохтаан сирдээн Дорофеевнаҕа илдьэ барбыт. Онтон инньэ билсэллэр эбит. Инньэ гынан ол миигин чаҕылҕан балтабаат итиннэ чугас олорор кулууптан чугас диэн бара сылдьыахха да кэбис куттан аны Илья Юрьевич Винокуров аймаҕа диэн эмиэ куттан онтон арай киирдим киирдибит киирбиппит Дорофеевна да остуолу тула кумааҕы бөҕө суруксуттуо ханна олорор арааһа ол уруогар бэлэмнэнэ олорор эбит сарсыҥҥы уруок ону биһиги ол мэһэйдээтэхпит киирээппитинэ да чаанньык үөһэ түстэ ону буоллааны Николай Михайлович тохтотто биһиги киинэҕэ туохта кэргэммин билиһиннэрэ аҕаллым диэн бүттүбүт дьонтон не все бүттэ эһигини кытта Роза Михайловна. Дорофеевна үөрэппит кылааһым мин. Эмиэ үөрэппитим. Роза Михайловна үөрэппит кылааһым. Ити Туяра Михайловна баар да? Истэтэмэ. Эмиэ ити чүөчэтигэр үөрэммит этим Туяра Михайловна. Эмиэ мин кини кылааһын ыламмын эмиэ үөрэтэн чэ ол курдук. Инньэ гынаммын ола онтон эмиэ сибээстэһэ Боруоста чаҕылҕан аймахтарым быһыытынан, чаҕылҕан буоллар даҕаны наарыҥыран ыалдьыттартан аны маҥнайгы учууталбыт иҥин диэн чэ ол курдук ыла сибээһи быспакка сылдьыбыт. Дорофеевнаны вообще оҕолорбун кытта сибээһи быспатаҕым. Олох кинигэтин иҥин даже иҥиттэн көрдөөн ыла-ыла оҕолорго дьалактыыбын. Инньэ гынан быйыл эмиэ таһаардылар дии ахтыы бөҕөнү биэрдилэр оҕолор эн таһаарбыт кинигэҕэр ийэм туһунан таһаарбыт кинигэҕэр. Аны биһиги кылаас эмиэ кинигэ таһаардыбыт. Ити кимнээх Дорофеевна оҕолоро бары кинигэ гынныбыт таһаардыбыт. Онно дьэ Дорофеевна туһунан үчүгэй ахтыылар буола бааллар оҕолорум киэнэ. Чэ онон итинник. Уонна чэ ити курдук онон конечно наһаа үчүгэй эһигин кытта били отонно тэллэйдэ даже дьэдьэннээн ой ойуурга сылдьан кэпсэтэ что ты бутуоҕула солурчахха чаай өрүнэн эт үтээн устуттун биһиги аһыыбыт ол аргы үҥүн диэни олох да билбэт аспыт ол ити эппитин дьэ баран ону үтэбит бір фольгаҕа суула и все и уонна солуурчахха чаа ой наһаа уонна кэпсэтэ кэпсэтэ чего онон уонна Лина Михайловна аһара да үлэһиит ой ити чаҕылҕаҥҥа төһөлөөх үлэлээбитин бары билэбит бу музей да төһөлөөх онуругу көмөлөспүппүн бары билэбит. Дальше. Ити Артур Ильич буоллун, Леонид Ильич буоллун, барыларын эн баар буолаҥҥын ити норуокка билигин даҕаны тыыннаах оҕордуҥ. Оҕурдук. Оннук наһаа тиритэ-хорута үлэлээн оһуобай киһи. Бэйэҥ үлэҥ таһынан үлэлэриҥ ити иннинэ. Дьоҥҥун ити боруоста үлэлэппиттэр. Этэн туохтууллар. Дьон пропагандалаан ааттарын суолларын умуннарбаккына наһаа үчүгэй дии. Онон ити бэйэҥ үлэҥ таһынан. Аны буоллаҕына бу Ой, хөрүүн, дьэ, оһуобай үлэ. Ити кытаанах үлэни үлэлиир иһиккэт. Ити ыстатыйалара даҕаны. Дьонун киһи туохтааҕа тэҥнэспэх киһитэ. Дьэ, киһи холобур Конечно, иккиэн Олорон эрэн ардьахта үчүгэйдик кэпсэтэбит, кэлээччи миэхэ атын онно дьэ оһуохай дии аны оройуон сонуна, республика сонуна, литература сонуна, даже научнай өттүнэн кытта эмиэ оҕордучча киэҥ эйгэлээхтик кэпсэтэр-ипсэтэр киһим бу. Сүрдээҕин ахтыһабыт, суохтаһабыт. Молодец, спасибо. Ыҥырбыттар Евдокия Ивановна истиҥ иһирэх тыллары иһин махтал буоллун. Евдокия Ивановна тиһирдээх скромнай киһи. Дьэ, хатаан ырыппаппын иһин диир, оннук буолбатах. Кини Николай Рыкунову, Николай Михайловы олох тилиннэрэр. Отуруһут кинигэлэртэн иһин дэлби таһааран, дэлби туохтаан, ырыппалаан, олох алдьархайдаан үчүгэй улахан үлэни ыытааччы. Уонна бу Николай Михайлович биһэ дьахар улахан сабыдыаллааҕын кэнники билбитим. Үрдээх дьэ өйдөөх да киһибит. Били кыаттарар диэхлэ, онно биһи кыаттарабыт диэбиттэр. Это бу теорияны, хоһоон теориятын бу мээнэ киһи билбэт. Маҕан эппитим, понятийный сдвиг диэн примерга холобура. Оттон олох просто хайтан наһаа соһуйбутум. Как будто блин, били Москва, били профессордар, хайда профессор да курдук буоллаан. Наһаа соһуйдум олох. Онон билэрбит. Онно олох онон не оценен да извините. Олох ажаха улахан билиилээх киһибит. Именно вот литератураҕа инне хоһоон айыытыгар, технологиятыгар үрдээх улахан дьиҥинэн киһини сүтэрбиппит. Уонна ити уону хата ити Аанчык барахсан Парникова бэлиэтээн манна эмиэ буһул туохха биирдэ ытаан тураахтыыр эбиттээх. Ону тубаар сылдьыбыт өйдүөбүттэр буолла. Ол мин эккирэтэн таххаммын ол Аанчык успокаивайдаары гыннаам дии. Кини курдук биһи аны ким да кыһаммат, биһини аны кини курдук биһигэ ким даҕаны туохтаабат диэбит. Ол кырдьык оннук. Онон дьэ улахан киһити. Биһигэ кэлбитигэр кини баһыыба. Уонна мин дьиҥнээх ити суруйарбар дьиҥнээх улан Намҥа суруйбутум, конечно. Ханна суруйуохпун. Манна хаалаабытым уонна ити Николай Михайлович баар буолан кини онно дэлби туохтаан миигин маннык хайда диэххэ поддержкалаан уонна буола Ленин суола таһаахтара илиир. Чэ онно арааһынайдаахпыт элбэх. Онон чэ мин Николай Михайловичка Айдаха улахан барҕа баһыыба уонна бу Евдокия Ивановна эмиэ ханаабар олох Николай Михайлович мунна эмиэ баар курдук. Евдокия баар, онон Николай Михайлович эмиэ баар курдук. Ханаабар ону улахан киһилээбиппит. Улахан теоретик уонна алдьархай улахан өйдөөх киһибит. Биһи ол кинини ити чааһыгар оччону тиийбэппит буолуо диэхпин. Сэ, оҕо эрдэхтэн дьүөгэлээх табаарыстаах буоллаха киһи дьоллоох буолар. Онон мин билигин ыҥыртыахпын баҕарабын оскуола эрдэхтэн бииргэ үөрэммит дьүөгэлэрин Анна Егоровна Гуляеваны уонна Айталы Ефремовна Дьяконованы. Чоччоҕуна убаастабыллаах Анна Егоровна. Убаастабыллаах манна кэлбит киһи Лидия Михайловичын убаастаан, кини олоҕун, ийэтин туһун истэ кэлбит ыалдьыттары, үөрэнээччилэри, учууталлары барытын эҕэрдэлиибин уонна махтанабын. Биһи Лидия Михайловна курдук маннык талааннаах үлэһит киһини саха дьахтарыгар бэриниилээх киһини пока улаханнык көрө иликпит. Лина Михайловна биһи оскуолаҕа Анисия Егоровна Дураева диэн устуоттан төрдүс кылаастарга бииргэ Пиэдиэтэ Анисия Егоровна, эн, Ольга, Ольга, уонна Мин Павловтар Лина Михайловна мин отут айымньыларын иҥин бары иһиттим уонна бэйэ бааҕын даҕаны билэбин тутта буоллаҕым дии. Онон бииргэ үөрэммит табаарыспар дьүөгэбин хайдах үлэлээн-хамнаан, үлэлии-хамныы сылдьарын биһи ааҕан билэбит сүрдээх үчүгэйдик. Онон ол туһунан ити эппиттэригэр барытыгар холбоһобун уонна киэн туттабын Нина Михайловна. Уонна балтын Розаны кытта биир школа өр кэмҥэ бииргэ үлэлээбиппит. Ийэтин Евдокия Трофимовна бииргэ үлэлээбиппит начальник кылааска. Онон кини интеллигентскэй иитиллиилээх интеллигент дьонтон тахсыбыт киһи. Вот Михайловна. Ийэтин кытта үлэлиирбитигэр биһи мин холобура тугу бэлиэтии көрөрүнү. Лили Михайловна ийэтэ наһаа музыкальнай, наһаа ырыаһыт этэ. Начальник класс ветеран учууталлара бары ыллаатахтарына Евдокия Дорофеевна иккис кулаанан ыллыыр. Анисия Егоровна первый кулаанан ыллыыр, Мария Ивановна первый кулаанан ыллыыр. Ону дьэ ол квартира буолан концертарга наар лауреат буолааччылар. Вот да. Ону бата Лина Михайловна эмиэ ырыаһыт. Эһи билээт биир иккини талааннаах ырыаһыт. Второй кылаастаах. Кинини би кинини оскуола концертыгар били ким диэн ырыаны ыллыыр этибит дии. Үгүс үөмэх үөр-үөттэр диэн. Итини перед второй куолаһынан били станковать литовка чүөчэкэлэ сылдьыбыта дии. Онно эн, мен, ким Дураева игин буоламмыт наар ыллатааччы дии. Онно Лидия Михайловна наар второй куолаһынан ыллааччы. Итинник уонна туох оскуола үөрдэригэр сүрдээх сэмэй ити паркабыт баара дии. Парканы түүн ону тахсаммыт Клара Никитична тугун эритибитий? Тааһа хомуйабыт ыаллаах болоон эритибит беседка турар дии. Онно. Ол биир ол улахан тугар айымньылар игин уже этэн бүттүлэр. Ону ону тохтообоппут. Ити буоллаҕына оҕо сааспытыгар тохтуубут. Хайдах санаан ылыахха мас оскуолабытыгар оҕо сааспытыгар үөрэнэн, ыллаан-туойан, концертаан ааспыт кэннэрбит да. Сөп. Уонна туох диэхпиний? Онно кини омук тылын билигиттэн оһулуччу билэр уонна сүрдээх үчүгэйдик үөрэппит эбит. Биһи оҕолор тыа оҕолоро омук тыла хантан үөрэтиэхпитий биһиэхэ ким этэ били Арбакайте диэн түс. Арбатскайга үөрэппитэ дии. Ону икки сыл үөрэтэн баран кэргэн тахса хайаабытай? Баран хаалбыта. Онон мин тохсус олус кылааска эрэ французскайдыы саҥарбытым. Бүттэ. Онтон сонуһу бүтэрээт да ханна бараҕыный? Лиля Михайловна ийэтэ, учуутал, аймахтара сыталлар. Инньэ гынан хата ол Иркутскайга барар. Үөрэнэн омук тылын баһылаан кэлбитим да. Оттон биһиги уол ханна барбыппытый? Фермаҕа. Туох диэтэй оччотооҕу кэмҥэ оскуола, производство, үрдүк үөрэх диэн девизтэнэн ыанньыксыттыы бардахпыт дии. Ол кэнниттэн дьэ ситиһэн ити үөрэнэ сатыы сылдьыбыппыт, сааһыран бараммыт. Онтон Лида Михайловна уже омук тылын үөрэтэн бүтэрэн, омук тылдьыта буолан, тылбаасчыт буолан биир киэн туттубут буолбута. Лида Михайловна миэхэ бачча халыҥ кинигэ бар. Туох кинигэтэ буолуо диэн иһин хас буолан бүтэрбит оскуоланы? Биэһэн аҕыс буолан бүтэрбиппит орто оскуоланы. А уонна Б кылаастар. Олор тустарынан материал хомуйаммын мин илдьэ сылдьабын. Ону кинигэ таһааттарыахпын баҕарабын да онно финансы эмиэ тиийбэт. Ол гынан ити Яна Ивановна музейыгар биэрэбин. Онно баһыйыстахына көрөө. Ити бүгүн аҕалар курдук гынан бараммын ыарахана бэрт, бачча халыҥ А4 оҥоһуллубут паапка. Онно оҕо сааспыт, биэһэн сыллааҕы көрсүһүүбүт, 45 сыллааҕы көрсүһүүбүт барыта хаартыскаҕа түһэриллэн барыта бааллар. Вот. Уонна тугу этиэхпиний? Итинник олоххо дьулуурдаах, үөрэххэ тардыһыылаах киһи буолан үрдээх элбэх үлэлээн-хамнаан наһаа үчүгэйдик республика эрэ буолбакка дойдуга бүтүннүүтүгэр аатыран билигин үлэ-хамнас киһитэ буола сылдьарын наһаа үчүгэй. Биһи бары киэн туттабыт. Көрдөхпүтүн уоннахпына наар кэпсэтээччибит ээ. Хас сыллаайбыт? 2008 сыллаахха от ыйыгар икки күнүгэр мустубуппут, манна бастакы ысталларбыт. Ысталлар Алексей уонна Ольга Васильевна Кылсанаппыт баар. Бэт түгэ буоллаан бу кир кэлбит. Люда, Люда. Оны бу мустабыт, мен балаҕаным мустабыт, наһаа үчүгэй көрсүһүү. Билигин Бу хаартысканы эйиэхэ бэлэхтиибин бу. Анна Егоровна махтал. Ити истиҥ тылларын иһин билигин манна биир аҥартан уже атын мероприятие буолар, онон түргэн оҥостук тохтуохайын диэн түмүктээн кэбиһиэхэйин. Мин билигин аймахтарын ыҥыртыахпын баҕарабын. Сөп? Анна туохтар? Күндү ыалдьыттар, күндү аймахтар, дьиҥинэн элбэхпит, баҕайах киһи турар. Лена Михайловнабытын истиҥник, ис испититтэн, ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Маннык улахан дьоро киһи. Сөп. Уонна Барастыгын мен туох диэн Лена Михайловна эйиэхэ кырһоҕос сообщениелаахпын. Ами билэн биһи архивный документныр диэбит курдук. Эти Сабарайкин туһанан билигин эттилэр. Папа, родной отец ваш, Сабарайкин Михаил Кириллович. Ол туһунан, оказывается, кини Уус Алдан олорбут эбит. Ону билбиккитин, ону кинигэттэн булбутум. Уус Алданы кинигэлэриттэн. Онно кини уонча сыл олорбут. Он не просто был простым учителем. Оказывается, он был даже заведующим үөрэх заведениетын салайааччыта. Уус Алдан диэн. Все, уонча сыл олорбут бу Уус Алдаҥҥа. Аны Батаҕайга эмиэ олорбут. Онно директордаабыт. Өссө хайа эрэ иһиргэ тиийэн баран МЦХ диэн билбэтим, уна расшифровкатын билбэтим, онно эмиэ үлэлиир диэн сыллаахха дылы. Вот, вот такие вот сведения. Ону ити кумааҕыга баарын эйиэхэ биэриэм кэнники. Вот ити история продолжается, история развивается диэн курдук. Лена Михайловна бу аҕатын наһаа ахтар этэ. Ахтар. Били сэриигэ барбытын, инде она хайда манна намҥа олорбутун, она битеми кыра да буолла ону маны ханна туох көрөбүн да харааса хурунан иһэбин. Тоже кэнники өссө кэпсиэхпит. Вот ити кэлтик, аха. Уонна Лена Михайловна мин улахан махтанабын. Биһиги аймахтар, Винокуровтар, Үөдэй Винокуровтар эдэнэбит. Аха, Үөдэй. Аҕабыт Кирсан Петрович, онтон кини аҕата Петр Титович диэн киһи. Бу Аппааныга иккиэн төрөөбүттэр, Аппааны дьонноро уонна бити улахан дьоннорбут Илья Горовичтааҕы кытта биир тэлгэһэ олорбуттар. Сытыган күөлгэ, улахан Сытыган күөл диэн ди алааска ол туһунан Евдокия Дорофеевна суруйбута, ол кинигэтигэр баар. Вот, олор сыдьааннара биһиги дьабыт. Эһэбит эһэбит барахсан түргэн сыллардаахха буолуохтаах, эмит историята эмиэ улаханнык биллибэт, хайдах барбыта, но үөдэйгэ тиийэн хаалбыт, онтон били ол аҕабытын кытта үөдэйгэ олохсуйан хаалбыта улаппытчы. Уонна бу аймахтарбыт буолалларын дьэ дьоммут сылдьалларынан сибээстээн бу маннык аймахтаахпыт диэн кэпсииллэр этэ бэйэлэрэ. Ити оннук. Чэ, уонна эһиэхэ биэриэм дыммын. Эдьиийбитин Лина Михайловнаны аҕыан сааскынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт киниэхэ кытаанах доруобуйаны, доруобуйа баар буоллаҕына үлэ-хамнас барыта баар буолар. Мин оҕо эрдэхпинэ кыра сылдьаммын тулаайах хаалбытым, аҕабын өйдөөбөппүн. Ол гынан баран аҕам аймахтарым миигин бэйэлэригэр чугаһатан балтыбыт диэн төбөбүттэн имэрийэллэрэ наһаа үчүгэй этэ. Ити Василий Иванович Винокуров диэн миигин киллэрэн уулусса оонньуу сырыттахпына ити Марков Хонооһой оҕонньордоох рядом дьукаах олордохпутуна киллэрэн чэйдэтэр этэ. Ону наһаа мааны кыргыттар кэлэллэр этэ. Куораттан, Намтан, онтуйум бу кэнники билбитим эдьиийдэрим сылдьаллар эбит. Уонна улаатан бараммын тыаҕа айылҕаны үрдээҕин сөбүлүүбүн. Ону айылҕа сылдьаммын бу Лина Михайловна, Роза Михайловна иккиэн дьэ сир астыы сылдьалларын көрсөн сүрдээх үчүгэйдик кэпсэтэн, оччоттон баччааҥҥа дылы билсэн, аны манна Намҥа үөрэнэ сылдьаммын Евдокия Дорофеевнаны ыраахтан көрдөхпүнэ куттанар этим. Учууталтан урукку оҕолор биһи наһаа куттанар этибит. Билиҥҥи оҕолор курдук буолбатахпыт, саам хаалар этибит. Учуутал эр дьиэтигэр да ханна эрэ олбуор кэннигэр диэн оннугар саһар этибит. Эһи эмиэ оннук хаспыт буолуохтаахтар бу биһи көлүөнэлэр. Эйиэнин бу Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр тэн биһиэхэ үрдээх талааннаах дьоннор төрөөн, ууһаан, олорон ааспыттарынан биһиги киэн туттабыт уонна мин эмиэ кыралаан отто хуруйабын, ол гынан кинигэбин кыайан таһааттара иликпин. Ону эн хантан хуруйааччы буолбуккун игин диэччилэр сорохтор бөһүөлэгим таптал ааттаахтарын туһунан эмиэ хуруйан, кыра кыра кэпсээннэри уруйталаан, үһүйээннэри уруйталаабытым, ол гынан кыайан тахсыбакка сылдьаллар. Онтон отон күн сирин көрөллөр ини диэхмини. Уонна бу Чаҕылхан курдук чаҕылхай аймахтаахпыттан киэн туттабын. Баҕар биһиэхэ ол да талааны бэриллибитэ буолуо, киниэхэ эмит барыбытыгар да буолбата. Уонна бу эдьиийбинэн киэн туттабын, Лена Михайловнаны. Кини өссө талаана арылла турдун, барыбытыгар күүс-көмө буолаһарыттын, тирэх буолаһарыттын. Барыбытыгар барҕа махтал. Дьэ мин кылгастык бириэмэ ыгымынан бу олорооччуларга бу Лена Михайловнаны кытта мин хайдах аймахтыыбын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһи Лена Михайловнаны бэйэбит маннык мин киһини били эдэргэ дылы киһини өйдүүр буолуохпуттан бу дьону кытта билсэбин. Аймахтарым буоллаата хаан аймахтарым. Биһи Лена Михайловнаны биир эбээлээхпит. Барымы гына Маайка эмээхсин диэн. Ол кини бу холобура Евдокия Дорофеевналаах Илья Чаалҕаннаах туох онтон эмиэ күн сирин көрбүт киһилэрэ ийэлэрэ буоллаа дии. Ол ийэлэрэ Көбөкөнтөн төрүттээх Барамы гына Мария Ионовна диэн этэ. Үгүскүт билбэккит буолуо, онтон ол иһин буоллаҕа буолуо биһиэттэн бу Дорофеевна ийэтин күндүтүк ханыыр буолан тоосэнэн бу манна бу Нам иһигэр олорор аймахтарын барыларын наһаа үчүгэйдик саныыр ыга ыгатык билсэр этилэр. Онон мин бу дьонтон олох тэйбэккэ бачча ааспатлы тон бииргэ алтыһан кэллибит. Онон Лена Михайловна эдьиийбин бу үөрүүлээх күнүнэн, дьоро күнүнэн илиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны олор уһуннук биһиэхэ күүс-көмө өйөбүл буол, сүбэҕинэн-амаҕынан. Онон дьэ өссө даҕаны дьоллоох буол, уһуннук олор диэн баҕа санаабын Махтал буоллун. Билигин тылы биэрэбит улуустааҕы киинэммит библиотечнай ситим директора солбуйааччытыгар Никонова Александра Валентиновнаҕа. Добрый день, уважаемая Нина Михайловна, все наши гости, коллеги, читатели. Для нас сегодня э, такой волнительный день. Мы очень много о Лине Михайловне узнали нового. Да? Очень много теплых слов было сказано, особенно мне вот, я сама как педагог и как филолог, только у меня специальность другая, у меня специальность русский язык и литература. Мне было очень приятно, конечно, слышать воспоминания ваших одноклассников, тех людей, с которыми вы вместе выросли, с которыми вы вместе работали. До сегодняшнего дня я еще перечитала отзывы ваших выпускников, студентов, дипломников. Все очень тепло отзываются о Лине Михайловне как о педагоге с большой буквы. Да? Лина Михайловна, на мой взгляд, человек очень уникальный, да? Именно вот развитие якутского языка, якутской литературы и распространение его – это очень важный момент в культуре, ну, нашего народа саха, да, и вообще любая культура любого народа, она начинается с языка. На мой взгляд, ну, это не только, наверное, мое мнение, в общем так, да. Сегодня от имени Майи Романовны, Майя Романовна, к сожалению, не смогла подойти по воле обстоятельств. Я от своего имени, от имени своих коллег хочу поблагодарить всех, кто подошел, всех, кто принял участие в нашем мероприятии. Лине Михайловне пожелать здоровья и успехов. Большое спасибо и от нашего, от имени библиотеки вручить наше поздравительное письмо и, ну, небольшой символический подарок. Тере уластабынлах Лина Михайловна бүгүн бу көрсүүнү түмүктиэҕиннинэ этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги наммыт биир чулуу, хорсун, үлэһит кыыһа улаатан учуонай, учуутал, суруйааччы, тылбаасчыт идэлэрин ылан, дьон-сэргэ биһирэбилин ылан, элбэх киһини үөрэтэн, такайан, элбэх айымньыны суруйан, убаастабыллаах киһи буолан, бу биһи кэккэбитигэр кэлэн бэйэлэрин кинини убаастабылын бэйэлэрэ кэлэ убаастыыр киһилэрин кэлэн бу көрсүһө кэлбиккинэн биһиги истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Бу иннинэ оттон быйыл Чалҕан аатынан литературнай музейга, Ойуунскай аатынан литературнай музейга өссө икки мероприятие буолан ааспыта. Онно барытыгар биһиги намнар алтыһан, бииргэ үлэлэһэн, Лина Михайловнабытыгар чиэстээн, бу Нам улууһун ытык киһитэ аатын ылан, уонна онтон хаамай главный онтон кини бу юбилейдаах сыла уонна кинигэлэрин презентациялара буоллаҕа дии. Онон чэ Лина Михайловна эйиэхэ өссө үрдүк ситиһиилэри, олоҕун олоххор дьолу-соргуну, куруутун олоҕун суола уһун доһун буоллун, күнүн куруутун үрдүк буоллун, бу халлааммыт эйиэхэ киэҥ буоллун диэн туран бу тэрээһини бу манна кэлбит дьоннор ааттарыттан бары доруобуйаны баҕаран туран түмүктүүрбүн көҥүллээн уонна бу бэйэҥ кинигэм презентациятын баран музей коллектива уже бартын устан диискэ оҥорон эйиэхэ бэлэх ууннар. Нина Михайловна куруутун маннык күлэ-үөрэ доровой буоллун диэн туран бары дохсун ытыс тыаһа маннар ааттарыттан эҕэрдэ буоллун. Хаартыска түһэрик да.